Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tini ni saringni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong? Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano twi chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang saimankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono twi doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono twi Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono twi chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, kai ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, haiphano bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono twi chini bai bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe a jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni bisas tongma ba kisa ang bo bisas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe educate twinai bisas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bahai jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe Hwnkhe bai abo nani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, eko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamna muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadi sao. Nini bwsaino ta sadi sao. Tamo ani bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk rok khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh. na hinwi dabi khai. 13 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjakliya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpor ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi pora rok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bosa hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo sakha, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe er pore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane santhang akai dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silkha, hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, hwnkhe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok twda ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai, kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang santini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani, ang bwswk jora tei kubui sai da mano? Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk se pojonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora tei kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugwi mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono mano, amo bwswk jora tei kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi thwngno ri rikha. Er pore hwnkhe emne to sisorok phaio do, yang twi Gondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko amtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to abo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujana hwnwi bini ashromo phaio, sikla rok bo phaio. Okay, hai. Bini oro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da Mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol tangna kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo, saka o minor kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorna 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai er pore chwngno saka twlang bwsai bihik dhyan khaidi hinsa, dhyan khaikha hwnkhe mokol muthubdi hinsa, mokol muthubkha. Mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisale rungo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba, ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwraini mung tamo? Ani chwraini mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra Baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jagani bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango, ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, obo omtwibo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon se babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai, twi haimani se rokom condition no tal kho. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini ro? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini ro chakha, bini ro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjakni bisingo abo rangno khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rangno? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hwnwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi chwng swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirukgwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhwno mane phirukya kho ta, bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkha rikha, mane, tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tankha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi? Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang omtwi khe swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, omtwi khe swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha? Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je omtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyon proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunukmano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo. Aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe kisa most important rwano kok salaiano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok no omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense, tabuk borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai, bahai khe tonglai tonglai tei ko. Duita. Bini mwtai hwnkhe bomo hai nw nukha? Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, duita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to aswkno hinwi sao, nijino, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe aphuru nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji, bo niji baino bo dud, dud, mane dud lujak taiko, bui bai dud lujak ta. Dud bai tuku. Tuku rijak taiko. Hwnkhe abo bo jotono saimano, o sisyorok bo dud tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmani tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai pujini tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dud bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono saimanchinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tabuk tamni sanai abo bo tabuk obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya. Ma thango, o da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini oro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Khe bini oro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora tei kubui fake wngma. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano. Tabuk ang je jesuk jora saimano twi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khwna twi wngjak kha, bo ang nijino saimanya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tangliya, just dhyan khairo. Ha, dhyan khairo, kisa achuk bachai dhyan rok khaio, tukui musi achuk dhyan khairo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, erpore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng omtwi rok ma sila aswk simi tai khe mane siljakliya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je phaimani tei chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo wng thamani thajingo bai nini chwraino, hwnkhe amo bomo hai buphang bukur. Obo to bono saimannai, bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tamo kwchanai bai lukurok bo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tamo kwchanai? Actually, naidi, jotonino kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya guri twtwi nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamrikha ni, 1.5 lakh rugi hamrikha ni sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi saka hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao wngtwi hinwi ang free khe nai hwnwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Ha? Hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtai no hamjak twi dokhina rwdi hinwi hwnkhe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwui no lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount sai no nao, hase hamri sinai, hamri nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, ha, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising daui nai chwraino hamri wano. chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Hwnkhe ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri swk twinai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamrijagadi hinwi kapkha ang bini nok bo yakung tola khulumui no hamrijagadi hinwi. Nokni rangchak. Nini nokni rangchak aswk ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamjani khaikha saimanya, ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, je rangchak tam tam rangchak tong obo tong jotono saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi, nongni yaktwi signature, bono signature mo da ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebare ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamli manliya ta bo, tai hamli mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sorirok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandroni khuktwi khe sai tongo bo, mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangkha khe rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini palni borok no norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok saimannai. Hwnkhe chini bongni palni borok bo mota moti chini kahini rok saimano ang je oro chwraino treatment khai tongo hinwi, nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok saimannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchungtwi khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkhe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mungtwi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tini ni saringni kok lamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano twi chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang saimankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono twi doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono twi Damchandra Molsom ni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono twi chwng bini khuktwi no kaham khe koklam khwnalaino. Puila no baino lamsogo chini Tripura News ni mampli o. Puila no chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini bumung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sakha, hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe na thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, hapheno bo khe mwtai hinwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao, hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe dabo jora tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo Hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe baya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sangkha hwnkhe educate twi nai ka biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bahaikhe jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai abo nani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, eko borok masa ano saka, thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkha hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadi hinwi sao. Nini bwsaino ta sadi hinwi sao. Tamo ani bwsano ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hwnwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk rok khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tongna, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpor ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi porok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kaham kaham khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo sakha, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hingke aro thangmani tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane santhang akai dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta, hingkai chwrai bithi silka, hingkai bithini je silnani bongni sisa rok no ma ri tai ko. Hingke sal kisa swkang bai a ashramni no je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, hwnkhe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai, kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang santini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani, ang bwswk jora tei kubui sai tongma. Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk se pojonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora tei kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugwi mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono man amo bwswk jora tei kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi thwngno ri rikha. Er pore hwnkhe emne to sisyo rok phaio do, yang twi Gondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko amtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to abo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujana hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini ro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo, saka o bini oro kaisa saka tongo, aro thangwi nai horo, dorna 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka twlang bwsai bihik diyan khaidi hinsa, diyan khaidi hwnkhe mokol muthubdi hinsa, mokol muthubkha. Mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisale rwngo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong torop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra baba ni oro phaio, hwnkhe rugi naijak tongphai baio. A jaga ni bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango. Ang no nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, omo omtwibo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, taphano hamya kho, at present jemon sembabe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani serokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoyo thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmo kha bini? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini oro chakha, bini oro tongkha. Aborok phuru rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjak ni bisingo abo rang no khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rang no? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hinwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirukgwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takheno mane phirukya kho ta, bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkho rikha, mane, tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tankha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi. Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang omtwi khe swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, omtwi khe swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha? Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je omtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisoni proof hoite, bini siso je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunukmano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo. Aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe se most important rwano, kok salaiyano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra bai khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnma amo khe sai. Room kaisa in the sense, tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai, bahai khe tonglai tonglai tei ko. Duita. Bini mwtai hwnkhe bo hai nw nukha? Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, duita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to ang swngo hinwi sao, nijino, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe aphuru nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shivratri wngo, aphuru bo niji bo, niji baino bo dud, mane dud lujak tai ko, bui bai dud lujak ta. Dud bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dud tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmani tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shivratri ni dino bo dud bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtai ni shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tabuk tamni sanai abo bo tabuk obono ta kok khai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. Bo da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini ro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Khe bini oro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora twi kubui fake wngkha. Bo haino sai tongo, bo kunu wngkhuya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai tabuk ang je jeswk jora saiman twi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khwna twi wngjak kha, bo ang nijini saimanya, ani chwraino hamrinani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tangliya, just dhyan khairo. Ha, dhyan khairo, kisa achuk bachai dhyan rok khaio, tukui musi achuk dhyan khairo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, erpore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng amtwi rok ma sila aswk simi tai khe mane siljakliya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se karon tamo ang tangwi o jaga tangwi ma phaikha. Tabuk ang je phaiman twi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo thaman thajingo bai nini chwraino. Amo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai. Bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tam kwchanai bai lukurok bo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tam kwchanai. Actually, naidi, jotoni no kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng je aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya gur twtwi nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je amtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakani hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao wngtwi hinwi ang free khe nai hwnwi, bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Ha? Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjak twi dokhina rwdi hinwi hwnkhe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwino lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to amtwi khe nao, niji amount sawi no nao, hase hamdi sinai, hamdi nai, amtwi hwnwi, amtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2 3 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha, bini nok bo yakung tola khulumui no hamri jagadi hinwi. Nokni rangchak. Nini nokni rangchak aso ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamjani khaikha saimanya, er pore ang bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, tei hinwi nwng nini chalak si, nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong, obo tong, oton saimano ang sari manwi ko ang, ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha, obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yak tei signature, ebo no signature mo da ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebore ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani da rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Ga aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamli maliya ta bo, tai hamli mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi, ang tongmung sitra tongya hamrwi mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangkha khe rugi to bo hamrwi maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini palni borok no norok bo swng mano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok sai mannai. Hwnkhe chini bongni palni borok bo mota moti chini kahini rok sai mano, ang je oro chwraino treatment khai tongo hwnwi nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok sai mannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amo hai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sio, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini bai ni kok twi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkha khe kuntino aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini saringni kok lamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei chini bukhuk, bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang saimankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono tei doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsom ni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sakha, hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, nini chwrai hamnai, erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai, hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, haiphano bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao, hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe dabo jor tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha, abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai bo Jamchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni bisas tongma ba kisa ang bo bisas khaikha. Khaimano ang bo sangkha hwnkhe educate twi nai ka bisas khainani tabukni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakai jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe bai abo nani sumung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Khe buphurni simi eba bo bisini simi sini laimani, khe bohoma khe thangwi aro malai laikha? Actually, iko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadi hinchao. Nini bwsano ta sadi hinchao. Tamo ani bwsano ang bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinchao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hwnwi ang oro sok paio je tabuk je tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpor ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi pora rok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane santhang akai dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silka hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo? Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, khe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis e, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha. baba bai eba khe bini sisurok bai kwbangma rok bai omo khe dongki songki rijak kha rang san tini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani ang bwswk jora tei kubui sai tongma. Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok, rikha rok hwnwi khwnao. Hai phano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk swk porjonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora tei kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugui mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono man amo bwswk jora tei kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Er pore hwnkhe emne to sisyo rok phaio do, yang twi Bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko amtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to abo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujana hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini ro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo, saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha, Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka twlang bwsai bihik diyan khaidi hinsa, diyan khaidi hwnkhe mokol muthubdi hinsa, mokol muthubkha. Mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni domoni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisale rwngo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano. Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwraini mung tamo? Ani chwraini mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe oboni koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokphaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokphaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra baba ni ro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jaga ni bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango, ang no nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, obo omtwibo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon se babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani se rokom condition no tal kho. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmo kha bini? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini oro chakha, bini oro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjakni bisingo abo rangno khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rangno? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hinwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng phubuya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi chwng swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirukgwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhwno mane phirukya kho ta, bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkha rikha, mane tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tankha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi. Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang amtwikhe swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, amtwikhe swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je amtwikhe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunukmano jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo, aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailaijao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe kisa most important rwano kok salaiyano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok no omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense, tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai ko, hai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bomo hai nukha? Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to ang swngo hinwi sao, nijino, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe boro nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shivratri wngo, aphuru bo niji bai no bo dudh, mane dudh lujak tai ko, bui bai dudh lujak ta. Dudh bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dudh tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shivratri dino bo dudh bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tabuk tamni sanai abo bo tabuk obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. Bo da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai boni omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini ro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini ro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora twi kubui fake wngma. Bo haino sai tongo, bo kunu wngkhuya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano, tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tang riya, just dhyan khai rwo. Ha, dhyan khai rwo, kisa achuk bachai no dhyan rok khai rwo, tukui musi achugwi dhyan khai rwo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, erpore kisa chwngbo kutuk laikha tang nwng amtwi rok ma sila aswk simi tai khe mane siljak riya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se karon tamo ang tamo o jaga tangwi ma phaikha. Tabuk ang je phaimantwi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthuk hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo thaman thajingo bai nini chwraino. Amo bomo hai buphang bukur. Obo to bono saimannai. Bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo ki bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tamo kwchanai bai lukurok bo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tamo kwchanai? Actually, naidi, jotoni no kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya guri twtwi nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je amtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong? O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakani hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani? Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao amtwi hinwi ang free khe nai hinwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjaktwi dokhina rwdi hinwi khe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom ha bisino 500 ma khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwino lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to amtwi khe nao, niji amount sawi no nao, ha se hamri sinai, hamri nai, amtwi hwnwi, amtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamri nai, rangchak ma rwnai rok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jabadi hinwi kap kha, bini nok bo yakung tola khulumui no hamri rikha hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak, aso ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamo khaikha saimanya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si, nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong, obo tong, obo tong saimano ang sari manwi ko ang, ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha bo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yaktwi signature eba no signature moda ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok sakha, bui romkha hwnkhe. Ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do. Emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo bini safe ni bagwi nata eko. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri maliya ta bo tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangya, hwnkhe rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini parani borok no norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment rok khaijak hinwi swngwi naidi, borok bo saimannai. Hwnkhe chini bongni parani borok bo mota muti chini kahini rok saimano, ang je oro chwraino treatment khai tongo hinwi nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok saimannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amo hai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo sotwi kubui. Amo film ni kok hai se wng tong sio, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchungtwi khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno, Mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkha khe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi, dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao, abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini saringni kok lamo, chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang, kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha, je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono, Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei, chini bukhuk, bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom, sori aswk khe hamya, abono tei doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsom ni thani naijakna thangkha, a naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino, puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Thank you. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe na thangmani sao, "Nini chwrai hamnai, hwnkhe nini chwrai hamnai," hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe, brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, hwnba bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hwn sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao, hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hwnwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma bwle bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai, bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe educate twi nai biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bahai jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe, bai abo nani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Khe buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, khe bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, eko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin silai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto khaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang ri phano keno phano ta sadi hinwi sao. Nini bwsaino ta sadi hinwi sao. Tamo ani bwsaino ang bo saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tongna, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpore ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi porok rok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo sakha, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tongo, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le, chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngna na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo, halua iko mane sanphang akai, dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silkha, hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no, je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, hwnkhe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis e, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini sarikni koklamo, chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang, kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha, je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono, Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei, chini bukhuk, bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom, sori aswk khe hamya, abono tei doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Thank you. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashram o freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sao. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe na thangmani sao, "Nini chwrai hamnai." Hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, nini chwrai hamnai, erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai, hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, hapheno bo khe mwtai hinwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Bai no kaisa swngmung tongnai, jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nukjak nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hinwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai bo Jamchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe baya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe adequate twinai biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakhe jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai obono ani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuruni simi eba bo bisini simi sini laimani, bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, eko borok masa ano saka thani hinwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hinwi, erpore ang bo hamnai hinwi asa khai tongkha. Erpore nol tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin silai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang ri phano keno phano ta sadi sao. Nini bwsano ta sadi sao. Tamo ani bwsano ang bwsano ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk rok khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tongna, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malai ma to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpore ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi por rok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane sanphang kai, dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silkha, hwnkhe bithini je silnani bongni siso rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashram ni no je bini no naijagwi nai, borokni khuktwi no chwng khwnai mankha, baba ni thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo? Mo ani tei ko ang tabuk thangkha. Chwng ang saimano tongo ani chwrai tei hamliya. Tei ang ma thangkha, khe thangwi nai bo jokhon hamkani sao. Tamoni bo bini kok khna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa mo ni kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o. Hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis e, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akurok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai, kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang san tini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani, ang bwswk jora twi kubui sai da mano? Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk swk porjonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko, amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora twi kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugui mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Baba ni tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchung twi bwrwi rokno twi tono mano, amo bwswk jora twi kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Er pore hwnkhe emne to siso rok phaio do, yang twi bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko amtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to obo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujina hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini ro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira tong. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo, saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha, Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka tolang bwsai bihik diyan khaidi hinwi, diyan khaikha hwnkhe mokol muthubdi hinwi mokol muthubkha. Mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni domoni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisa le rungo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba, ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni mung khe Floris. Umor bwswk? Floris, bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra baba ni ro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jaga ni bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongma hama nukya, thwibo thango. Ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, o omtwi bo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon se babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani se rokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini ro? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini ro chakha, bini ro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya. Ephuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjakni bisingo abo rangno khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rangno? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hwnwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirugwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhno mane phirukya kota bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkha rikha, mane, tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tankha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi. Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hwnwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hwnwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang amtwi khe swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, amtwi khe swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunuk mano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo. Aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjakha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe kisa most important rwmano kok salaiyano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnmano amo khe sai. Room kaisa in the sense, tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai ko, hai khe tonglai tonglai tai ko. Wngtwi ta. Bini mwtai hwnkhe bo hai no nukha. Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, wngtwi tai ko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to aswkno hinwi sao, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe boro nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shivratri wngo, aphuru bo niji bai no bo dudh, mane dudh lujak tai ko, bui bai dudh lujak ta. Dudh bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dudh tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shivratri dino bo dudh bai Mahadev wngwi tuku rwjago, hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtai ni shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tak tamni sanai abo bo tak obono ta kok khai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. Bo da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini ro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini ro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano mani. Abo khe bwswk jora twi kubui fake wngma. Bo haino sai tongo, bo kunu wngkhuya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano, tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tang riya, just dhyan khai rwo. Ha, dhyan khai rwo, kisa achuk bachai no dhyan rok khai rwo, tukui musi achuk dhyan khai rwo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio. Hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silkha, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha. Erpore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng omtwi rok ma sila aswk simi tai khe, mane siljak liya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se karon tamo ang tangwi o jaga tangwi ma phaikha. Tabuk ang je phaimani twi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo wng thamani thajingo bai nini chwraino. Amo bomo hai buphang bukur. Obo to bono saimannai. Bono bojan rutugwi twi sili ri tai ko. Amo ki bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tamo kwchanai bai lukurokbo saimanya mankhe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tamo kwchanai? Actually, naidi, jotoni no kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk, iko educated twtwi, chwng ja saiman twtwi, desh duniya guri twtwi, nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong? O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakani hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani? Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao omtwi hinwi ang free khe nai hinwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Ha? Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjaktwi dokhina rwdi hinwi khe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom ha bisino 500 ma khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwino lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount sawi nao, hase hamri sinai, hamri nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo, rangchak, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jabadi hinwi kap kha ang bini nok yakung tola khulumui no hamri rikha hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aso ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamo tamo khaikha saimanya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tamo tamo rangchak tong obo tong obo saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yaktwi signature eba no signature ma da ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok sakha bui romkha hwnkhe. Ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani da rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri maliya ta bo tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangya, hwnkhe rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini parani borok no norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment rok khaijak hinwi swngwi naidi, borok saimannai. Hwnkhe chini bongni parani borok bo mota muti chini kahini rok saimano, ang je oro chwraino treatment khai tongo hinwi nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi naibo norok saimannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amo hai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai se wng tong sio, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchungtwi khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkha khe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpili o Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamung rok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpili o norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkangono norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpili o o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsogwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsogo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathal. Puilano sasiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikha, sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Nai nukla bin dara no bo saka, dara himdi. Nai nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khe rang rung nangya khe ba doctor ni sila se kaham khe hamano, hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai adai tongo ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwla Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi he rang bebosta khlaiya khe nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khe tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khe, rang rok hapkha khe sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nung nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru hwla hamano sapta 2 din, 3 din khlai khe do tini hamano khana hamano. Rang siri bai hala kidney slai kela to hamna kok bele. Hai hinwi swngkha khala hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khala ani bwsa swngkha. Ang hinkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Mohok ro ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to ri paikha. Hinwi samani aphuru khala ani bwsano meeting rok khlainai bunani toknani domki laikha borok meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha bwle. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khala haike haike thangkha khala bo surok sukya haino behela tonkha rang to nai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khala tini to kotor nangnai. Buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai, hwnwi talang laijago burung burung paiwi. Thang laijago nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nai laijago. Nai lai khe, nai lai khe bo hamano, hamano hwnwi derjw derjw de hwla ani bwsai wngkha June ni 29 tarigo khle thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarigo khle bo thwi thangkha. Hai khe hwla tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha omo guru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani, hamrwnani hwnwi hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hinkha kla aphuru bo rang rwnani, rwano, rwano, phirogwi rwano hinwi sao. Hwnkhe ani bwsarokni mobile, oro puila rang rwmarok recording bo kok samarok bebak tongo. Hwnkhe ani bwsai thwi phuru kla ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha, hwnkhe borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwini maliya, hwnkhe recording rok kwmai thang paikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khle miliya, bo khle Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bwle. Wngkha khe wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngko hinwi sao, rang rwmani rugirok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang norok oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hinwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai. Borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi bachai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya gwja no ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khwla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya tei pung la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khe proman kwrwi khe mobile o kwmai thangkhe. Tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rwnani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi kha, case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta, bole montro rok kwrwng hwla, tamjani khlai langno, tamjani sok langno. Hinwi hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano, bono nukjagwi sapai di. Ang chamani tong khwla, ang kiphilwi rwnai hwnwi ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rim rok ma suka. Hamya khwla ba kisa biba doctor phaktor swngchar nang kha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha khwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwnkha mada mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha babano? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro. 2019 o. Hwnkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha. 20 o thwikha ta. Hwnkhe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tongo. Sal kwdwkmano lai thangkha, hwnkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hwnkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hwnkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punjina phaio. Borok rok thangkha rwchabwi, gan rok rwchabwi mwtai punji laio. Abo hai rok nugwi ta ang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hwnkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khe bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hwnwi nai dudh bai twi lukhlainai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwngbo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta. Abo hai kha. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthwng hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala hakla ba hai khe ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthwng khwnathwng, kiphilwi phano mana mano, abo hai hwnwi ang sajak kha ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha, bui lukurok bo tai ang hai khlai ta thokijak si thwng. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hwnwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hwnwi ang kok ma kwchar. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha, bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrairokno tongri tonmani, bini sisurokno tongri tonmani. Sisurokno tonwi tongo, chwrairokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hwnkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha? Abo hai rok le ang nukya, ang to thangkha khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnawi thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu hapwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sini thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipur o chakri khlai o khlai, ayang twi laisu o thango khlai sini thangkha na ta. Hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. La ani khlai ba bwsai bo thwila ang. Sorkar ni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha hwnle to bwsai bwsa thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bo nahaka. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khle, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotowi? Jotowi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to, aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisu laio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli da, bohok rok sajago, yorjago, kisa kisa tongmani se aro thangwi khe bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tong phuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khe bari khe ta. Abo hai se bono naising te, naising te hwnna hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hwn cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai asromo? Asromo de. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khe phungo thango, sairigo phaidi khe sairigo thango, supjagwi rok paikhe phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khai da saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi. Ani sadhona paikhala hamnai, hamnai, ani sadhona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadhona bo tong, sadhona paikhala hamrwnai. A kok sai tongo ta. Hwnkhe ha hamrwkha. Hamrwi maliyani bagwi to thwi thangkha le. Hwnkhe bini sadhonani kok bo sai tongma khe? Bini sadhonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok phaijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapai o rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongma khe, akhini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laiswi tonglaimani? Chwng August rokni simi thakna. August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang hwno tai sogwliya tei yang hospital o phaiyakla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi risidi mohoguru, ani borok to thwi thangkha. Hwnkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwno. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai ri hwnkhe ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwnkhe. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwinai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Ba salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokrok khlaijakha babani sisyorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokrok khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tangdi, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nwngno sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro. Nukya kho. Hai phano hamya ba sori hamya dara basai hamo, hamano bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta, aro thangkhle muani no rwjak kha ta, tai thangyai tongmaliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya, bo rang rwphai di khle rwphaio, tini motwi manwi rwphai di khle rwphaio, abo hai wng tongkha ta, bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khe phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijakya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunukdi, ano phunukdi, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phone hindi babu ang lumjak si. Kulum phone hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta amno chwng thani. Aswk ta. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai man pho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano. Bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai se kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sicho picho rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakhi rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai baba ni thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthung. Abo nai da ang. Tei abo bai baksa tabuk to baba ni saka o to kwbangma kok silchamung kasaka, haiphano oko proof bai ako bai joto lukurok no bini saka o kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5 lakh 60 hajar rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi tham hai wng tongkha, 24 bisi bwrwi hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita manliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkha khe tabuk khe o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijak kha hwnla oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnla phaidi thanglaiyano hwnwi phailaijak kha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi nukjagwi nai proof phunugwi makha khe je ang rang kiphilwi rwnai hwnla ani rang mada mano hwnwi phaijak kha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo sai maya. Haiphano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hwnwi thangwi nai hai khe thokaijak kha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hwnwi sai thokai rwjak kha. Tei kwbangma borokno thokai kha, tabuk lukurok ah jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasarokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuk song tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwng bo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, abo bai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi, juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini saringni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang, kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono tei doctor bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, nini chwrai hamnai, erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, gene bai khogwi ma tunai, hwnkhe o gene sabo, wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, hapheno bo khe mwtai hinwi sao. Erpore nwng din rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Bai no kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nukjak nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe baya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe adequate twinai biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakhe jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai obono ani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuruni simi eba bo bisini simi sini laimani, bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, eko borok masa ano saka thani hinwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tab samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin silai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadi sao. Nini bwsano ta sadi sao. Tamo ani bwsano ang bwsano ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tongna, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malai ma to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpore ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi por rok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane sanphang kai dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silkha, hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no je bini no naijagwi nai, borokni khuktwi no chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, khe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok Hwnkhe niramis chairok to da ma thang? Bini oro to niramis se, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok akurok no chai tongo, chwngbo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai eba khe bini sisurok bai kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang san tini bwsai bo hamliya langma ri thangkha. Hwnwi khwnamani ang bwswk jora twi kubui sai tongma. Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk porjonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko, amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora twi kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugui mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Baba ni tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono hwn amo bwswk jora twi kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, wng ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Er pore hwnkhe emne to siso rok phaio do, yang twi bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko omtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to obo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujina hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini oro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo, saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha, Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka tolang bwsai bihik diyan khaidi hinwi, diyan khaikha hwnkhe mokol muthubdi hinwi mokol muthubkha. Mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni domoni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisale rungo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba, ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe baini chwraini mung tamo? Ani chwraini mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong torop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra baba ni ro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jaga ni bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongma hama nukya, thwibo thango. Ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, o omtwi bo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon sembabe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani serokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini ro? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini ro chakha, bini ro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjak ni bisingo abo rang no khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rang no? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hinwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hinwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirmani, aste aste khe bo phirogwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhno mane phirokya kota bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkha rikha, mane, tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang mane bo rang riliya, o rang tang khatai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi. Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang amtwikhe swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, amtwikhe swiyano nwng soi kaisa ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je amtwikhe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyon proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunuk man jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuk. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo, aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjakha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe se most important rwmano kok salaiyano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense, tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room ma tongnai, bahai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bo hai no nukha. Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to ang swngo hinwi sao, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe boro nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji bai no bo dud, mane dud lujak tai ko, bui bai dud lujak ta. Dud bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dud tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dud bai Mahadev wngwi tuku rwjago, hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtai ni shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tak tamni sanai abo bo tak obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. Bo da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini ro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini ro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora twi kubui fake wngya. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano, tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tang riya, just dhyan khai rwo. Ha, dhyan khai rwo, kisa achuk bachai no dhyan rok khai rwo, tukui musi achuk dhyan khai rwo, amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silkha, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha, bujikha, er pore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng amtwi rok ma sila, aswk simi tai khe mane siljak liya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je Ang je phaimantwi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma satai kho. Buphang bukur philo thaman thajingo bai nini chwraino. Amo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai. Bono bojan rutugwi twi sili sili ri tei ko. Amo ki bo bonaji hin de sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tam kwchanai bai lukurok bo saimaya ma khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tam kwchanai. Actually, naidi, jotoni no kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng ja saiman twtwi, desh duniya guri twtwi, nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe a jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je amtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakani hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao wngtwi hinwi ang free khe nai hinwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjaktwi dokhina rwdi hinwi khe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom bisino 500 ma khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwui no lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to amtwi khe nao, niji amount saui no nao, hase hamri sinai, hamri nai, amtwi hwnwi, amtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising daui nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jabadi hinwi kap kha ang bini nok bo yakung tola khulumui no hamri rikha hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aso ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamo jani khaikha saimaya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong oton saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yaktwi signature eba no signature moda ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok sakha bui romkha hwnkhe. Ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo bini safe ni bagwi natai bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri maliya ta bo tai hamri mansinai hai da fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangya khe rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini parani borok norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment rok khaijak hinwi swngwi naidi, borok saimannai. Hwnkhe chini bongni parani borok bo mota muti chini kahini rok saimano ang je oro chwraino treatment khai tongo hinwi nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi naibo norok saimannai. Hambai baino. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amo hai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai se wng tong sio, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo jotoi kubui abo chwng chini bai ni khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkha khe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpilio Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakhni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkangono norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsogwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsogo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathal. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikha sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Nai nukla bin dara no bo saka, dara himdi. Nai nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khla rang rung nangya khla ba doctor ni sila se kaham khla hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai dadai tongo ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwla Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi, "He, rang bebosta khlaiya khle nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai," hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khle tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khle, rang rok hapkha khle sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani naui nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nukmo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru khle hamano sapta 2 din, 3 din khlai der do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi pai hala kidney swlai khle to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khle hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khle ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Mohoguru, ani babu buphuru hamnai, babu to sori se barwi tongo, rang torwi paikha. Hinwi samani aphuru khe ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha ble. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khe haite haite thangkha khe bo surok sukya haino behela tonkha, rang to nai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamna rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khe tini to kotor nangnai, buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai, hinwi talang laijago burung burung paiwi. Thanglaijago nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaite nailaite bo hamano hamano hinwi derjwte rwte hwnkhe ani bwsai wngkha June ni 29 tarigo khe thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarigo khe bo thwi thangkha. Hai khe hwnkhe tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha Mohoguru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani hamrwnani hinmani hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hinkha khe aphuru bo rang rwnani rwano rwano phirogwi rwano hinwi sao. Hwnkhe ani bwsarokni mobile oro puila rang rwmarok recording bo kok samarok bebak tongo. Hwnkhe ani bwsai thwi phuru khe ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha khe borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwini maliya khe recording rok kwmai thang paikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khle miliya, bo khle Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bwle. Wngkha khe wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngko hinwi sao, rang rwmani rugirok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang norok oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hinwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai. Borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi basai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya gwja no ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khwla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya, tei pung la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khe proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe. Tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rwnani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi kha, case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta, bole montro rok kwrwng hwla, tamjani khlai langno, tamjani sok langno. Hinwi hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano, bono nukjagwi sapai di. Ang chamani tong khwla, ang kiphilwi rwnai hwnwi hwno ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijao, bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya khwla ba kisa ni ba doctor phaktor swngchar nangkha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha khwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwnkhe mada mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha babano? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 son thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Hinkhe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkmano lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthung, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthung, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthung abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punjio, o bini dress rok kanwi mwtai punjina phaio. Borok rok thangka rwchabwi, gan rok rwchabwi mwtai punjilaio. Abo hai rok nugwi ta ang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khe bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hwnwi nai dudh bai twi lukhlainai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo, bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwngbo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta, abo hai jago. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala hakla bahai khe ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthung khwnathung, kiphilwi phano mana mano, abo hai hwnwi ang sajak kha ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha, bui lukurok bo tai ang hai khlai ta thokijak si thung. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hwnwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hwnwi ang kok ma kwcharo. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha, bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrairokno tongri tonmani, bini sisurokno tongri tonmani. Sisurokno tonwi tongo, chwrairokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hwnkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha? Abo hai rok le ang nukya, ang to thangka khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnaui thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu habwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipur o chakri khlaio khlai, ayang twi laisu thango khlai sinwi thangkha na ta. Hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. La ani khlai ba bwsai bo thwilang. Sorkarni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha hwnle to bwsai bwsai thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bo nahaka. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khle, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotowi? Jotowi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisulaio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli da, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khe bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tong phuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khe bari khe ta. Abo hai se bono naisingte naisingte hwnna hotat twi bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hwn cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai asromo? Asromo da. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khe phungo thango, sarigo phaidi khe sarigo thango, supjagwi rok paikhe phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khai da saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi? Ani sadhona paikhe hamnai, hamnai, ani sadhona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadhona bo tong, sadhona paikhe hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hwnkhe ha hamrwkha? Hamrwi maliya ni bagwi to thwi thangkha le. Hwnkhe bini sadhonani kok bo sai tongma khe? Bini sadhonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok phaijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapai o rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongbai khe, hakhe nini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laiswi tonglaimani? Chwng August rokni simi thakna, August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang hwla tai sogwliya tei yang hospital phaikha bwla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi rwsidi mohoguru, ani borok to thwi thangkha. Hinkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphur kisa, aphur kisa khlai kiphilwi rwano. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai rwi hwla ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai mas maya hwla. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwinai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokro khlaijakha babani sisyorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokro khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tangdi, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nwngno sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro? Nukya kho. Hai phano hamya ba sori hamya dara basai hamo, hamano bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta, aro thangkhle muani no rwjak kha ta, tai thangyai tongmaliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya, bo rang rwphai di khle rwphaio, tini motwi manwi rwphai di khle rwphaio, abo hai wng tongkha ta, bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khe phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijakya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunukdi, ano phunukdi, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phone hindi babu ang lumjak si. Kulum phone hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta amno chwng thani. Aswk ta. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai man pho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano. Bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai se kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sicho picho rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakhi rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai babani thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthung. Abo nai ta ang. Tei abo bai baksa tabuk to babani saka o to kwbangma kok silchamung kasaka, hai phano oko proof bai ako bai joto lukurokno bini sakao kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5,60,000 rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi tham hai wng tongkha, 24 bisi bwrwi hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita manliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkha khwla tabuk khwla o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijakha hwnla oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnla phaidi thanglaiya hwnwi phailaijakha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi, nukjagwi nai proof phunugwi makha khwla je ang rang kiphilwi rwnai hwnla ani rang mada mano hwnwi phaijakha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo sai maya. Hai phano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hwnwi thangwi nai hai khlai thokaijakha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hwnwi sai thokai rwjakha. Tei kwbangma borokno thokaikha, tabuk lukurok ah jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasarokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuksong tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwng bo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, a bai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi, juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini saringni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono tei doctor bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai." Hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, nini chwrai hamnai, erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai, hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, hapheno bo khe mwtai hinwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao, hamliya hinwi sao hwnkhe ba. Erpore ang thangkha. Bai no kaisa sumung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe dabo jor tei nuda nuk. Nukya. Jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble. Bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai, bo Damchandra Molsom baba bini ro thangkha, hwnkhe ah jaga o sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo ki maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe educate twinai biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakhe jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai abo nani sumung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphurni simi eba bo bisini simi sini laimani, bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, eko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nol tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin silai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang ri phano keno phano ta sadin chao. Nini bwsano ta sadin chao. Tamo ani bwsano ang bwsano ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malai ma to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpore ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi por rok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane sanphang kai dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silkha, hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashram ni no je bini no naijagwi nai, borokni khuktwi no chwng khwnai mankha, baba ni thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, khe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis e, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akurok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khnakha bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai eba khe bini sisurok bai kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang santini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani ang bwswk jora twi kubui sai da man. Abo to kubui no aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, no ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk porjonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora twi kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugui mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Baba ni tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono hwn amo bwswk jora twi kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, wng ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Er pore hwnkhe emne to siso rok phaio do, yang twi Bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko omtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to obo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujina hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini oro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo, saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka tolang bwsai bihik diyan khaidi hinsa, diyan khaikha hwnkhe mokol muthubdi hinsa, mokol muthubkha. Mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisa le rungo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano. Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba, ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong torop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jaga ni bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongma hama nukya, thwibo thango. Ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, o omtwi bo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon sembabe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani serokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini ro? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini oro chakha, bini oro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjak ni bisingo abo rang no khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rang no? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hinwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlamani tam tong, nini kunu proof da tong hinwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirugwi rikha. Erpore tai chao nungo hinwi tai 30,000 bo rang takhukno mane phirukya kota bo chao nungo hinwi no 30,000 no bo toni wngkha rikha, mane, tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hinwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tang khatai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi. Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang amtwi khe swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, amtwi khe swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang le karwi ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyon proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunukmano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo, aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjakha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe se most important rwmano kok salaiyano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnmano amo khe sai. Room kaisa in the sense, tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai, bahai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bo haino nukha. Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to aswkno hinwi sao, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe boro nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji bai no bo dud, mane dud lujak tai ko, bui bai dud lujak ta. Dud bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dud tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dud bai Mahadev wngwi tuku rwjago, hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Abo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba ta, tamni sanai abo bo ta, obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, khe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no jak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini oro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini oro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora tei kubui fake wngma. Bo haino sai tongo, bo kunu wngkhuya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano, tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tang riya, just dhyan khai rwo. Ha, dhyan khai rwo, kisa achuk bachai no dhyan rok khai rwo, tukui musi achuk dhyan khai rwo, amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha, bujikha, erpore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng amtwi rok ma sila, aswk simi tai khe mane siljak liya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je Ang je phaimani tei chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma satai kho. Buphang bukur philo wng thaman thajingo bai nini chwraino. Amo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai. Bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai kho. Amo khe bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tam kwchanai bai lukurokbo saimaya mankhe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tam kwchanai. Actually, naidi, jotoni no kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya guri twtwi, nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je amtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamrikani, 1.5 lakh rugi hamrikani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakani hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao wngtwi hinwi ang free khe nai hinwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjaktwi dokhina rwdi hinwi khe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom ha bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwui no lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro pathakya. Hwnkhe obono bo to amtwi khe nao, niji amount saui no nao, ha se hamri sinai, hamri nai, amtwi hwnwi, amtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising daui nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jabadi hinwi kap kha ang bini nok wngbo yakung tola khulumui no hamri rikha hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aso ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamo jani khaikha saimaya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong tong saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yaktwi signature eba no signature moda ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok sakha bui romkha hwnkhe. Ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata eko. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri maliya ta bo tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sorirok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangya khe to rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini parani borok no norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment rok khaijak hinwi swngwi naidi, borok bo saimannai. Hwnkhe chini bongni parani borok bo mota moti chini kahini rok saimano ang je oro chwraino treatment khai tongo hinwi nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi naibo norok saimannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amo hai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai se wng tong sio, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo jotoi kubui abo chwng chini bai ni khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkha khe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpilio Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakhni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkangono norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsogwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsogo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathal. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikha sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Mohaguru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Neng nukla bin dara no bo saka, dara himdi. Neng nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khla rang rung nangya khla ba doctor ni sila se kaham khla hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai adai tongo ta. Aboni pore hai khlai mang tongmang tongmang hwla Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi, "He, rang bebosta khlaiya khle nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai," hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khle tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khle, rang rok hapkha khle sulai sino, sud gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani naui nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nukgo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru hwla hamano. Sapta 2 din, 3 din khlai der do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi paikha hwla kidney swlai khe to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khle hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khle ani bwsa swngkha. Ang hinkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Mohoguru ani babu buphuru hamnai, babu to sori se barwi tongo, rang torwi paikha. Hinwi samani aphuru khe ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha ble. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khe haite haite thangkha khe bo surok sukya haino behela tonkha, rang tonai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khe tini to kotor nangnai, buk aswk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai hinwi talang laijago burung burung paiwi. Thanglaijago nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaite nailaite bo hamano hamano hinwi derjwte rwte hwnkhe ani bwsai wngkha June ni 29 tarigo khe thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarigo khe bo thwi thangkha. Haikhe hwnkhe tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha mohoguru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani hamrwnani hinmani hamliya. Thwi thangkhe tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hinkha khe aphuru bo rang rwnani rwano rwano phirogwi rwano hinwi sao. Hwnkhe ani bwsarokni mobile puila rang rwmarok recording bo kok samarok bebak tongo. Hwnkhe ani bwsai thwi phuru khe ani bwsarok mangnwi nini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha khe borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwi ni maliya khe recording rok kwmai thang paikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khlai miliya, bo khlai Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bwle. Wngkha khe wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngko hinwi sao, rang rwmani rugirok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang norok oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hinwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai. Borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi basai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya gwja no ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khwla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya, tei pung la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khe proman kwrwi khe mobile o kwmai thangkhe. Tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rwnani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi kha, case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta, bole montro rok kwrwng hwla, tamjani khlaijakno, tamjani soklangno. Hinwi khe tabuk mobile o nukha kla ani rang bo kiphilwi da mano, bono nukjagwi sapaidi. Ang chamani tongkhla, ang kiphilwi rwnai hwnwi ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya khwla ba kisa ni ba doctor phaktor swngchar nangkha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha khwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwnkha mada mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya no hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha babano? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 son thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkma no lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono ta tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthung, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthung, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthung abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini ashromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punjio, o bini dress rok kanwi mwtai punjina phaio. Borok rok thangka rwchabwi, gan rok rwchabwi mwtai punjilaio. Abo hai rok nugwi ta ang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khe bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hwnwi nai dudh bai twi lukhlainai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwngbo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta. Abo hai kha. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala hakla ba hai khe ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthung khwnathung. Kiphilwi phano mana mano, abo hai hwnwi ang sajak kha ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha. Bui lukurok bo tei ang hai khlai ta thokijak si thung. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hwnwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hwnwi ang kok ma kwchar. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha, bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrairokno tongri tonmani, bini sisurokno tongri tonmani. Sisurokno tonwi tongo, chwrairokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hinkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha? Abo hai rok le ang nukya, ang to thangka khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnawi thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu hapwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipur o chakri khlaio khlai, ayang twi laisu thango khlai sinwi thangkha na ta. Hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. La ani khlai ba bwsai bo thwila ang. Sorkarni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha hwnle to bwsai bwsai thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bo nahakha. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khle, abo to hisab kwrwi thangkha, dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotowi? Jotowi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to, aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisulaio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli da, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khe bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tong phuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khe bari khe ta. Abo hai se bono naisingte naisingte hwna hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hwn cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai ashromo? Ashromo de. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khe phungo thango, sarigo phaidi khe sarigo thango, supjagwi rok pai khe phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khai da saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi? Ani sadhona pai khe hamnai, hamnai, ani sadhona pai gerana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadhona bo tong, sadhona pai khe hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hwnkhe ha hamrwkha? Hamrwi maliya ni bagwi to thwi thangkha le. Hwnkhe bini sadhonani kok bo sai tongma khe? Bini sadhonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok paijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapai o rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongbai khe, hakhe nini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laiswi tonglaimani? Chwng August rokni simi thakna. August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang hwno tai sogwliya tei yang hospital o phaikha bwla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi rwsidi mohok rw, ani borok to thwi thangkha. Hinkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwno. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai rwi hwnkhe ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwnkhe. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwi nai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokro khlaijakha babani sisorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokro khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tangdi, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa ya, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nwngno sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro? Nukya kho. Hai phano hamya ba sori hamya dara basai hamo, hamano bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta, aro thangkhle muani no rwjak kha ta, tai thangyai tongmaliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya, bo rang rwphai di khle rwphaio, tini motwi manwi rwphai di khle rwphaio, abo hai wng tongkha ta, bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi nuda nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng salsa jora rok khlai phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijakya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai aku bai chwngno phunukdi, ano phunukdi, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phone hindi babu ang lumjak si. Kulum phone hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta ani chwngthani. Aswk ta. Proof tongkha khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai man pho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano. Bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai se kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sicho picho rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakhi rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai babani thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthung. Abo nai ta ang. Tei abo bai baksa tabuk to babani saka o to kwbangma kok silchamung kasaka, hai phano oko proof bai ako bai joto lukurokno bini sakao kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5,60,000 rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi tham hai wng tongkha, 24 bisi bwrwi hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita manliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkha khe tabuk khe o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijakha hwnla oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnla phaidi thanglaiya hwnwi phailaijakha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi, nukjagwi nai proof phunugwi makha khe je ang rang kiphilwi rwnai hwnla ani rang mada mano hwnwi phaijakha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo sai maya. Hai phano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hwnwi thangwi nai hai khe thokaijakha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hwnwi sai thokai rwjakha. Tei kwbangma borokno thokaikha, tabuk lukurok ah jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasarokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuksong tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwng bo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno no norokno phunuknani chaitokha, a bai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi, juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini saringni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono tei doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini bumung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai." Hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, nini chwrai hamnai, erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai, hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, haiphano bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao, hamliya hinwi sao hwnkhe ba. Erpore ang thangkha. Bai no kaisa sumung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe dabo jor tei nuda nuk. Nukya. Jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai bo Damchandra Molsom baba bini ro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sangkha hwnkhe educate twinai biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bahai jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai abono ani sumung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuruni simi eba bo bisini simi sini laimani, bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, eko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin silai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khlaina 1.5 lakh rikha. Abono rang ri phano keno phano ta sadin chao. Nini bwsano ta sadin chao. Tamo ani bwsano ang bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok phaio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo nwng oro ma sok phaio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yago teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malai ma to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpore ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi por rok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane sanphang kai dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silka hwnkhe bithini je silnani bongni siso rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei ang ma thangkha, khe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis e, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khnakha bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai eba khe bini sisurok bai kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang santini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani ang bwswk jora twi kubui sai da mano. Abo to kubui no aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Ulo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk porjonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora twi kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugui mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Baba ni tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchung twi bwrwi rokno twi tono hwnmano amo bwswk jora twi kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, wng ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Er pore hwnkhe emne to sisyo rok phaio do, yang twi Bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rogo rohoro, iko amtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to abo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujina hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini oro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dhorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka tolang bwsai bihik diyan khaidi hinsa, diyan khaikha hwnkhe mokol muthubdi hinsa, mokol muthubkha. Mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni domoni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisa le rungo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano. Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Tei ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khaibo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jaga ni bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongma hama nukya, thwibo thango. Ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, o omtwi bo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon sembabe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani serokom condition no tal kho. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmo kha bini? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini oro chakha, bini oro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjak ni bisingo abo rang no khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rang no? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hinwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi chwng swngjakha, haiphano bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirugwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhukno mane phiruk ya kota bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkho rikha mane, tamni sanai obo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang mane bo rang riliya o rang tan khatai ko. Tita. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi. Kubui, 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 kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hwnwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hwnwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang tike swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, tike swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani o proof tongo, mokol baithang le karwi ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunuk mano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo, aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe se most important rwano, kok salaiano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hwnwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense, tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai, bahai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bo hai nw nukha. Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to ang swngno hinwi sao, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hingke boro nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shivratri wngo, aphuru bo niji bai no bo dudh, mane dudh lujak tai ko, bui bai dudh lujak ta. Dudh bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hingke abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dudh tuku mani bo aboni bo tongo. Hingke abo tongmung tongo, hingke tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shivratri dino bo dudh bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai manchinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tamni sanai abo bo ta obono ta kok khai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de tlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini oro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini oro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora tei kubui fake wngma. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano. Tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tangliya, just dhyan khairwo. Ha, dhyan khairwo, kisa achuk bachai dhyan rok khaio, tukui musi achuk dhyan khairwo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha, bujikha, erpore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng amtwi rok ma sila aswk simi tai khe mane siljakliya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tangwi o jaga tangwi ma phaikha. Tabuk ang je phaimantwi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthuk hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo thaman thajingo bai nini chwraino. Kamo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai. Bono bojon rutugwi twi sili sili ri tei ko. Amo ki bo bonaji hin de sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tam kwchanai bai lukurok bo saimaya ma khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tam kwchanai. Actually, naidi, jotonino kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng se saiman twtwi, desh duniya guri twtwi, nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kun list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakan hwnkhe bini kun license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao omtwi hinwi ang free khe nai hwnwi, bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtai no hamjak twi dokhina rwdi hinwi khe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom bisi no 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwui no lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount saui no nao, hase hamdi sinai, hamdi nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising daui nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2 3 4 buri swk twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha, bini nok bo yakung tola khulumui no hamri rikha de hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aswk ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamo khaikha saimaya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong oton saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yak tei signature, ebo no signature moda ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamli maliya ta bo, tai hamli mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo, mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thang khe rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini palni borok no norok bo swng mano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwrai ni buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok sai mannai. Hwnkhe chini bongni palni borok bo mota moti chini kahini rok sai mano, ang je oro chwrai no treatment khai tongo hwnwi nwng bongno bisas khai hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok sai mannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amo hai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmung no chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba ang bo jotoi kubui abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, ang bo totally kubui, ang totally tatal fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rw thani, asol mwtai manai rok hwnkha khe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpilio Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakhni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkangono norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsugwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsugo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathal. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikla sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Neng nukla bin dara no bo saka, dara himdi. Neng nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khla rang rung nangya khla ba doctor ni sila se kaham khla hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai gadai tongo ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwla Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Kidney baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini le rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi he rang bebosta khlaiya khe nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khla tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khla, rang rok hapkha khla sulai sino, sut gwnang rang phone nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nungo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru hwla hamano sapta 2 din, 3 din khlai date do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi pai hala kidney swlai kela to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khla hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khla ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Hwla Mohaguru ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khla ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwla chwngbo ma kirikha bwle. Hwnkhe ta swngsidi babu hwnwi swngliya. Swngliya khwla haite haite thangkha khwla bo surok sukya haino behela tonkha rang tonai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hwnwi thangkha khwla tini to kotor nangnai. Buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai hwnwi talang laijago burung burung paiwi. Thanglaijago nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaite nailaite bo hamano hamano hwnwi der rwte rwte hwla ani bwsai wngkha June ni 29 tarikh o khwla thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarikh o khwla bo thwi thangkha. Haikhe khwla tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha omo guru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani hamrwnani hwnwi hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai ano rang rwsidi. Hwnwi hinkha khwla aphuru bo rang rwnani rwano rwano phirogwi rwano hwnwi sao. Khwla ani bwsarokni mobile oro puila rang rwma rok recording bo kok sama rok bebak tongo. Khwla ani bwsai thwi phuru khwla ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha khwla borok to kwbangma phai bwle. Khwla sabjan twlangwi thangkha mobile thainwini maliya khwla recording rok kwmai thang paikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khwla miliya, bo khwla Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. To bwla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bile. Wngkha khwna wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon khwla bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je wngko hwnwi sao rang rwmani rugi rok nai ang jodi no rang chamani tong khwla ani bwskango phainai proof phunuk phaidi nukjagwi sapaidi nukla ang no oro phainai proof phunugwi nai sawano hwnwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi bachai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya gwjano ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khwla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya tei bo la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rangni kunu proman da tong? Aboni khe proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe, tak o 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rwnani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi kha, case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta, bwle montro rok kwrwng hwla, tamjani khlai langno, tamjani sok langno. Hinwi hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano, bono nukjagwi sapai di. Ang chamani tong khwla, ang kiphilwi rwnai hwnwi ang mana manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya khwla ba kisa diba doctor phaktor swngcha nang kha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha khwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwnkha mana mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha babano? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 o thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkma no lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punjina phaio. Borok rok thangkha khla rwchabwi gan rok rwchabwi mwtai punji laio. Abo hai rok nugwi tang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai manliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khe bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hwnwi nai dud bai twi lukhlainai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwngbo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta. Abo hai khe. La ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala ha khe bahai khe ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthung khwnathung, kiphilwi phano mana mano, abo hai hwnwi ang sajak kha ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha, bui lukurok bo tei ang hai khlai ta thokijak si thung. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hwnwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hwnwi ang kok ma kwcharo. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrai rokno tongrwi tonmani, bini sisyo rokno tongrwi tonmani. Sisyo rokno tonwi tongo, chwrai rokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hwnkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha? Abo hai rok le ang nukya, ang to thangkha khe supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnaui thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu habwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipur o chakri khlaio khlai, ayang twi laisu thango khlai sinwi thangkha na ta. Hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. Lani khlai ba bwsai bo thwila ang. Sorkar ni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha khlai to bwsai bwsai thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bo naharkha. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khlai, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotoi? Jotoi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to, aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisu laio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli da, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khe bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tong phuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khe bari khe ta. Abo hai se bono naising te, naising te hwnna hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hwn cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai asromo? Asromo da. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khe phungo thango, sairigo phaidi khe sairigo thango, supjagwi rok paikhe phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khai da saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi? Ani sadhona paikhe hamnai, hamnai, ani sadhona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadhona bo tong, sadhona paikhe hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hwnkhe ha hamrwkha? Hamrwi manliyani bagwi to thwi thangkha le. Hwnkhe bini sadhonani kok bo sai tongma khe? Bini sadhonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok paijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapai rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongma khe, akhini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laiswi tonglaimani? Chwng August rokni simi thakna, August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang no tai sogwliya tei yang hospital o phaiya bwla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi ne ano rang phano kiphilwi risidi mohok rwo, ani borok to thwi thangkha. Hwnkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwno. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai ri hwnkhe ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwnkhe. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwinai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokrok khlaijakha babani sisyorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokrok khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tangdi, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa ya, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nwngno sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro. Nukya kho. Hai phano hamya ba sori hamya dara basai hamo, hamano. Bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta, aro thangkhle muani no rwjak kha ta, tai thangyai tongmaliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya, bo rang rwphaidi khle rwphaio, tini motwi manwi rwphaidi khle rwphaio, abo hai wng tongkha ta, bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khlai phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijak ya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunukdi, ano phunukdi, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phano hindi babu ang lumjak se. Kulum phano hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta ano swngthani. Aswk ta. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai manpho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano, bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai se kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sicho picho rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakki rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai babani thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthwng. Abo nai da ang. Tei abo bai baksa tabuk to babani sakao to kwbangma kok silchamung kasaka, hai phano oko proof bai ako bai joto lukurokno bini sakao kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5 lakh 60 hajar rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. bisi 20, 21, 22, 23, bisi 3 hai wng tongkha, 24, bisi 4 hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hinkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita manliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkhe tabuk khe o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijak kha hwnla oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnla phaidi thanglaiyano hwnwi phailaijak kha ta. Bo bo saka nijiso nukjak phaidi, nukjagwi nai phuru phunugwi makha kla je ang rang kiphilwi rwnai hwla ani rang mada mano hwnwi phaijak kha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo saimaya. Haiphano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hwnwi thangwi nai hai khlai thokaijak kha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hwnwi sai thokai rwijak kha. Tei kwbangma borokno thokai kha, tabuk lukurok ah jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasarokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuk song tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwngbo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, abai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini saringni kok lamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong? Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono tei doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsom ni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Thank you. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini bumung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwngbo onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sakha, hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe na thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, haiphano bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble. Bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai, bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe baya film ni kok hai se na abo? Film kok no, hai bono kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Mane ang bo sangkha hwnkhe adequate twi nai ka biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, hai bono ang bo bini oro thangwi nai, bakai jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi tini thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai obono ani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, bo hwnkhe thangwi aro malai laikha? Actually, iko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkha hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadin chao. Nini bwsaino ta sadin chao. Tamo ani bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk rok khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tongna, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malai mano 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpor ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi porok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane santhang akai, dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silka hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo? Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, hwnkhe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai, bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha. baba bai eba khe bini sisurok bai kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjak kha rang san tini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani ang bwswk jora twi kubui sai tongma. Abo to kubui no aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok, rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Twi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk swk pojonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko, twi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora twi kubui. Lukurokni khogo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugui mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchung twi bwrwi rokno twi tono man amo bwswk jora twi kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Erpore hwnkhe emne to sisyo rok phaio do, yang twi Bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, erpore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko omtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to abo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujana hwnwi bini ashromo phaio, sikla rok bo phaio. Okay, hai. Bini ro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira tong. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo, saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorna 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka tolang bwsai bihik diyan khai hinsa, diyan khai khe hwnkhe mokol muthuk di hinsa, mokol muthukha. Mokol muthuk kani saka hwnkhe mokol phiyok nai mele kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni domoni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisa le rwngo, obo le ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano. Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba, ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra Baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jagani bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango, ang no nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, obo omtwibo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon se babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai, twi haimani se rokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmo kha bini? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini oro chakha, bini oro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjak ni bisingo abo rang no khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rang no? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hinwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi chwng swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirukgwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhwno mane phirukya kota bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkha rikha, mane tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tankha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi. Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang amtwi khe swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, amtwi khe swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunukmano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo, aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potroi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe kisa most important rwano, kok salaiano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnma amo khe sai. Room kaisa in the sense, tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room ma tongnai, bahai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bo hai no nukha. Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to aswkno hinwi sao, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe boro nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shivratri wngo, aphuru bo niji baino bo dudh, mane dudh lujak tai ko, bui bai dudh lujak ta. Dudh bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dudh tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shivratri dino bo dudh bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tamni sanai abo bo ta obono ta kok khai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini ro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini ro hwnkhe brain puini swlai mano, kidney puini swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora tei kubui fake wngma. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano. Tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khwna twi wngjak kha, bo ang nijino sai maya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tangliya, just dhyan khairwo. Ha, dhyan khairwo, kisa achuk bachai dhyan rok khaio, tukui musi achuk dhyan khairwo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, er pore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng amtwi rok ma sila aswk simi tai khe mane siljakliya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je phaimantwi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo thaman thajingo bai nini chwraino, amo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai, bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tamo kwchanai bai lukurok bo saimaya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tamo kwchanai? Actually, naidi, jotoni no kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng se saiman twtwi, desh duniya gur twtwi, nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kun list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakan hwnkhe bini kun license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao omtwi hinwi ang free khe nai hwnwi, bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Ha? Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bising twi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtai no hamjak twi dokhina twi hinwi chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom ha bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwui no lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount saui no nao, ha se hamri sinai, hamri nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising daui nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha, bini nok bo yakung tola khulumui no hamri jagadi hinwi. Nokni rangchak. Nini nokni rangchak aso ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamo khaikha saimaya, er pore ang bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang saka, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong oton saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yak tei signature, ebo no signature mo da ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebra ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani da rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Ga aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamli manliya ta bo, tai hamli mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo, mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangya, hwnkhe to rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini palni borok no norok bo swng mano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwrai ni buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok sai mannai. Hwnkhe chini bongni palni borok bo mota moti chini kahini rok sai mano, ang je oro chwrai no treatment khai tongo hinwi nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok sai mannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno, Mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkha khe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi, dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao, abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpilio Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkangono norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsugwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsugo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathal. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikla sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Nini nukla bini dara no bo saka, dara himdi. Nini nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khe rang rung nangya khe ba doctor ni sila se kaham khe hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai gadai tong ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwla. Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Kidney baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini le rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi rang bebosta khlaiya khe nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khe tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khe, rang rok hapkha khe sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nungo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru khe hamano sapta 2 din, 3 din khlai der do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi bai hala kidney swlai khe to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khe hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khe ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Mohaguru ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khe ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha bwle. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khe haite haite thangkha khe bo surok sukya haino behela tonkha, rang to nai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khe tini to kotor nangnai. Buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai hinwi talang laijago, burung burung paiwi thanglaijago nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaikhe, nailaikhe bo hamano, hamano hinwi der rwte rwte hwla ani bwsai wngkha June ni 29 tarikh o khwla thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarikh o khwla bo thwi thangkha. Haikhe hwla tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha omo guru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani, hamrwnani hinwi hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hinkha hwla aphuru bo rang rwnani rwano, rwano, phirogwi rwano hinwi sao. Hwla ani bwsarokni mobile, oro puila rang rwma rok recording bo kok sama rok bebak tongo. Hwla ani bwsai thwi phuru hwla ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha hwla borok to kwbangma phai bwle. Hwla sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwini maliya hwla recording rok kwmai thang baikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khwla miliya, bo khwla Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bile. Wngkha khna, wngkha. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngkha hinwi sao, rang rwmani rugi rok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang no oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hinwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini sichu no ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi bachai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya bwjano ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khwla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya tei bo la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khe proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe, tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rwnani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi khe case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta bwle montro rok kwrwng hwla tamjani khlai langno tamjani sok langno. Hinwi hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano bono nukjagwi sapai di. Ang chamani tong hwla ang kiphilwi rwnai hwnwi hwno ang mana manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya hwla ba kisa ni ba doctor phaktor swngchar nangkha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha hwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwla mana mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha babano? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora tei norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 o thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkmano lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punjina phaio. Borok rok thangkha kla rwchabwi gan rok rwchabwi mwtai punjilaio. Abo hai rok nugwi ta ang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hingke mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai manliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo hwnle bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hwnwi nai dud bai twi lukhlainai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwngbo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta. Abo hai khe. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala ha khe bahai khe ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthung khwnathung, kiphilwi phano mana mano, abo hai hwnwi ang sajak kha ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha, bui lukurok bo tei ang hai khlai ta thokijak si thung. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hwnwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hwnwi ang kok ma kwcharo. Hingke bongni oro norok thangwi nuda nukha bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrai rokno tongrwi tonmani, bini sisyo rokno tongrwi tonmani. Sisyo rokno tonwi tongo, chwrai rokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hingke aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha. Abo hai rok le ang nukya, ang to thangkha khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnawi thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu habwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai manliya, bo Udaipur o chakri khlaio khlai, ayang twi laisu o thango khlai sinwi thangkha na ta. Hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. Lani khlai ba bwsai bo thwilang. Sorkar ni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi machaliya. Thwi thangkha hwnle to bwsai bwsa thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bo nahaka. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khle, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotoi? Jotoi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to, aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisu laio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli ta, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khe bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tong phuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khe bari khe ta. Abo hai se bono naisingte naisingte hwnna hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hwn cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai ashromo? Ashromo da. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khe phungo thango, sairigo phaidi khe sairigo thango, supjagwi rok paikhe phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khaida saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi. Ani sadhona paikhe hamnai, hamnai, ani sadhona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadhona bo tong, sadhona paikhe hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hingke ha hamrwkha. Hamrwi manliyani bagwi to thwi thangkha le. Hingke bini sadhonani kok bo sai tongma khe? Bini sadhonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok paijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapaio rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tonma khe akhini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laisui tonglaimani? Chwng August rokni simi thakna. August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang hwla tai sogwliya tei yang hospital o phaiya kla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi risidi mohoguru, ani borok to thwi thangkha. Hwnkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwno. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai ri hwla ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwla. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwinai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Wa salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokrok khlaijakha babani sisyorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokrok khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tang di, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa ya, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nwngno sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro. Nukya kho. Hai phano hamya ba sori hamya dara basai hamo, hamano. Bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta, aro thangkhle muani no rwjak kha ta, tai thangyai tongmaliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya, bo rang rwphaidi khle rwphaio, tini motwi manwi rwphaidi khle rwphaio, abo hai wng tongkha ta, bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khlai phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijak ya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunukdi, ano phunukdi, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phone hindi babu ang lumjak si. Kulum phone hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta ang swngthani. Aswk ta. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai manpho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano, bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai se kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sichu pichu rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakki rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai babani thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthwng. Abo nai da ang. Tei abo bai baksa tabuk to babani sakao to kwbangma kok silchamung kasaka, hai phano oko proof bai ako bai joto lukurokno bini sakao kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5 lakh 60 hajar rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi 3 hai wng tongkha, 24 bisi 4 hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita maliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani khe bono bo phan maya. Hwnkha khe tabuk khe o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijak kha hwnkhe oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan ma kha hwnkhe phaidi thanglaiyano hwnwi phailaijak kha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi, nukjagwi nai proof phunugwi ma kha khe je ang rang kiphilwi rwnai hwnkhe ani rang mada mano hwnwi phaijak kha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo saimaya. Haiphano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hinwi thangwi nai hai khe thokaijak kha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hwnwi sai thokai rwjak kha. Tei kwbangma borokno thokai kha, tabuk lukurok ah jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasarokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuk song tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwngbo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, abai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini sarikni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono tei doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini bumung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwngbo onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sakha, hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, haiphano bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe dabo jor tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo Hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya Film ni kok hai se na abo. Film kok no, haibono kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sangkha hwnkhe adequate twinai biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haibono ang bo bini oro thangwi nai, bakai jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi tini thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe, bai abo nani sumung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Khe buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, khe bohmo khe thangwi aro malai laikha? Actually, iko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkha hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadin chao. Nini bwsaino ta sadin chao. Tamo ani bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yago teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpor ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi porok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe er pore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane sanphang akai dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silka hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei ang ma thangkha, khe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai, kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang santini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani, ang bwswk jora tei kubui sai tongma. Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk swk porjonto tongwi le ang khwnaya kho je rugi hamwi thangkha le khwnaya kho. Iko, amtwi tai ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jotwi kwbai. Lukurokni khogo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugui mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono man amo bwswk jotwi kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi thwngno ri rikha. Erpore hwnkhe emne to sisyo rok phaio do, yang twi Bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, erpore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko amtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to abo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujana hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini ro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira tong. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo, saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha Jiraniani, chini nok to Jirania, Jiraniani thangkha. Thangwi painai, er pore chwngno saka tolang bwsai bihik diyan khai hinsa, diyan khai khe hwnkhe mokol muthuk di hinsa, mokol muthuk kha. Mokol muthuk kani saka hwnkhe mokol phiyok nai mele kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisa le rwngo, obo le ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano. Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba, ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwraini mung tamo? Ani chwraini mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra Baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jagani bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango, ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, obo omtwibo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, taphano hamya kho, at present jemon se babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai, twi haimani se rokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmo kha bini? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini oro chakha, bini oro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjakni bisingo abo rangno khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rangno? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hwnwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirukgwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhno mane phirukya kho ta, bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkho rikha, mane tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, rang tankha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi? Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang omtwi khe swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, amtwi khe siyane nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang le karwi ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunuk man jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, ambai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo. Aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe kisa most important rwano kok salaiano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnma amo khe sai. Room kaisa in the sense tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai ko, hai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bo maino nukha. Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to aswkno hinwi sao, nijino, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe boro nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji bo, niji baino bo dud, dud, mane dud lujak tai ko, bui bai dud lujak ta. Dud bai tuku. Tuku lujak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dud tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dud bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tabuk tamni sanai abo bo tabuk obono ta kok khai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de tlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini ro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini ro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano mani. Abo khe bwswk jora twi kubui fake wngya. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano. Tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khwna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tang riya, just dhyan khai rwo. Ha, dhyan khai rwo, kisa achuk bachai no dhyan rok khai rwo, tukui musi achuk dhyan khai rwo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphur buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, er pore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng omtwi rok ma sila aswk simi tai khe mane siljak liya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je phaimani twi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo thaman thajingo bai nini chwraino, amo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai, bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tam kwchanai bai lukurokbo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tam kwchanai. Actually, naidi, jotonino kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya gur twtwi nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamrikha hinwi, 1.5 lakh rugi hamrikha hinwi sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong? O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bung twi saka hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani? Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao wngtwi hinwi ang free khe nai hinwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina ta ma rwnai no. Ha? Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjaktwi dokhina rwdi hinwi hwnkhe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwino lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo tom dikhe nao niji amount sai no nao, hase hamri sinai, hamri nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2 3 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha ang bini nok bo yakung tola khulumui no hamri jagadi hinwi. Nokni rangchak. Nini nokni rangchak aso ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamjani hai khe saimanya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang saka, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong oton saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yak tei signature, ebo no signature mo da ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebra ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri manliya ta bo, tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo, mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangya, hwnkhe to rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini palni borok no norok bo swng mano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwrai ni buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok sai mannai. Hwnkhe chini bongni palni borok bo mota moti chini kahini rok sai mano, ang je oro chwrai no treatment khai tongo hwnwi nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok sai mannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkhe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpilio Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkangono norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmanirok. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsugwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsugo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathal. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikla sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri manu phaidi. Nini nukla bini dara no bo saka, dara himdi. Nini nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khe rang rung nangya khe ba doctor ni sila se kaham khe hamano, hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai, naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai gadai tong ta. Aboni pore hai khlai mang tongmang tongmang hwla. Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi rang bebosta khlaiya khe nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khe tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khe, rang rok hapkha khe sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nungo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru khe hamano sapta 2 din, 3 din khlai date do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi bai hala kidney swlai khe to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khe hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khe ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Mohaguru ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khe ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha bwle. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khe haite haite thangkha khe bo surok sukya haino behela tonkha, rang to nai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khe tini to kotor nangnai. Buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai, hwnwi talang laijago, burung burung paiwi. Thang laijago, nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaite, nailaite bo hamano, hamano hwnwi date rwte, rwte hwla ani bwsai wngkha June ni 29 tarikh o khe thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarikh o khe bo thwi thangkha. Haikhe hwla Tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha omo guru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani, hamrwnani hinmani hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hinkha, aphuru bo rang rwnani rwano, rwano, phirogwi rwano hinwi sao. Hwnkhe ani bwsarokni mobile, oro puila rang rwma rok recording bo kok sama rok bebak tongo. Hwnkhe ani bwsai thwi phuru hwnkhe ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha, hwnkhe borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwini maliya, hwnkhe recording rok kwmai thang baikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khlai miliya, bo khlai Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bile. Wngkha kha, wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngko hinwi sao, rang rwmani rugirok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang no oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hinwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini sichu no ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi bachai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya gwja no ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya tei bo la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khle proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe, tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rwnani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi kha, case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta, bwle montro rok kwrwng hwla, tamjani khlaijakno, tamjani soklangno. Hinwi hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano, bono nukjagwi sapaidi. Ang chamani tongkhla, ang kiphilwi rwnai hwnwi ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya khla ba kisa biba doctor phaktor swngcha nangkha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha khla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwnkha mada mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha baba no? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 o thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkma no lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punjina phaio. Borok rok thangkha khla rwchabwi, gan rok rwchabwi mwtai punji laio. Abo hai rok nugwi ta ang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khle bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mohadev hinwi nai dudh bai twi lukhlainai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwngbo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hinwi rang ri rijak kha ta. Eya bahai kha. La ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hinwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hinwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala ha khe bahai khe ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthung khwnathung. Kiphilwi phano mana mano, eya bahai hinwi ang sajak kha ta. Ang to bwsaibo kwmajak kha. Bui lukurok bo tai ang hai khlai ta thokijak si thung. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jagao thangwi nai mwtai hinwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hinwi ang kok ma kwcharo. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrairokno tongrwi tonmani, bini sisurokno tongrwi tonmani. Sisurokno tonwi tongo, chwrairokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hwnkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha. Abo hai rok le ang nukya, ang to thangkha khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnaui thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu hapwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipur o chakri khlaio khlai, ayang twi laisu thango khlai sinwi thangkha na ta. E hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. La ani khlai ba bwsai bo thwila ang. Sorkar ni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha khlai to bwsai bwsa thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bo naharkha. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khlai, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotoi? Jotoi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to, aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisu laio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli ta, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khe bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tong phuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khe bari khe ta. Abo hai se bono naising te, naising te hwna hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hwn cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai asromo? Asromo de. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khe phungo thango, sairigo phaidi khe sairigo thango, supjagwi rok paikhe phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khai da saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi? Ani sadona paikhe hamnai, hamnai, ani sadona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadona bo tong, sadona paikhe hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hwnkhe ha hamrwkha? Hamrwi manliyani bagwi to thwi thangkha lai. Hwnkhe bini sadonani kok bo sai tongma khe? Bini sadonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok paijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapaio rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongma khe akhini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laisui tonglaimani? Chwng August rokni simi thangkha na. August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, o thwinani swkang hwno tai sogwliya tei yang hospital o phaikha kla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi rwsidi mohoguru, ani borok to thwi thangkha. Hwnkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwn. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai rwi hwnkhe ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Wngla ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwla. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwinai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bobo hojom khlai maglak. Wa salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokrok khlaijakha babani sisyorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokrok khlaikha? Case rok rwi manglak, case rok ta rwdi, hai tang di, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa ya, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nwngno sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro. Nukya kho. Hai phano hamya ba sori hamya dara basai hamo, hamano. Bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta aro thangkhle muani no rwjak kha ta tai thangyai tongmaliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya bo rang rwphai di khle rwphaio, tini motwi manwi rwphai di khle rwphaio, abo hai wng tong ta bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khe phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijak ya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunukdi, ano phunukdi, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phone hindi babu ang lumjak si. Kulum phone hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta ang swng thani. Aswk ta. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai man pho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano. Bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai se kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sicho picho rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakhi rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai babani thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthwng. Abo nai da ang. Tei abo bai baksa tabuk to babani sakao to kwbangma kok silchamung kasaka, hai phano oko proof bai ako bai joto lukurokno bini sakao kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5 lakh 60 hajar rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi 3 hai wng tongkha, 24, bisi 4 hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho. Hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita maliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkha khe tabuk khe o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijak kha hwnkhe oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnkhe phaidi thanglaiya no hwnwi phailaijak kha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi, nukjagwi nai proof phunugwi makha khe je ang rang kiphilwi rwnai hwnkhe ani rang mada mano hwnwi phaijak kha ta. Tabuk Tabuk norokni thani to boto rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo saimaya. Haiphano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hinwi thangwi nai. Hai khlai thokaijak kha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hinwi sai thokai rijak kha. Tei kwbangma borokno thokai kha, tabuk lukurok a jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hinwi ang chini Tiprasarokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuk song tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwngbo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, abai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini sarikni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong? Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano twi chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang saimankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono twi doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono twi Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono twi chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini bumung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, haiphano bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono twi chini bai bo Damchandra Molsom baba bini ro thangkha, hwnkhe a jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni bisas tongma ba kisa ang bo bisas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe educate twi nai bisas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakai jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai abo nani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuruni simi eba bo bisini simi sini laimani, bohmo khe thangwi aro malai laikha? Actually, iko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore no tak samani ang je gene bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkha hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai gene no, erpore nini bwsa gene swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha, kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadin chao. Nini bwsaino ta sadin chao. Tamo ani bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hwnwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yago teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpor ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi porok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bosao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngna na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane santhang akai dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silka hwnkhe bithini je silnani bongni sisa rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, hwnkhe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai, kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang san tini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani, ang bwswk jora tei kubui sai da mano? Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk se pojonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora tei kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugwi mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono man amo bwswk twi kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, wng ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi thwngno ri rikha. Erpore hwnkhe emne to sisyo rok phaio do, yang twi Bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, erpore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko omtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to abo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujina hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini oro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, amo khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo, chwngno mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorna 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha. Thangwi painai, er pore chwngno saka tolang bwsai bihik diyan khai hinsa, diyan khai khe mokol muthuk di hinsa, mokol muthukha. Mokol muthukmani saka hwnkhe mokol phiyok nai mele kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisa le rwngo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba, ang rugi twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra Baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jagani bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongma hama nukya, thwibo thango. Ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, obo omtwibo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon se babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai, twi haimani se rokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini oro chakha, bini oro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjakni bisingo abo rangno khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rangno? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hwnwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuiya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirugwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhunu mane phirukya kho ta, bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkho rikha, mane tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tankha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi? Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang tike swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, tike swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha? Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunuk mano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, ambai tisalai, status laio, Facebook omo hai khe nugo. Aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe kisa most important rwano kok salaiano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense tabuk borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai ko, hai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bomo hai nw nukha? Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to aswkno hinwi sao, nijino, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe aphuru nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji baino bo dudh, mane dudh lujak tai ko, bui bai dudh lujak ta. Dudh bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dudh tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dudh bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Abo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tamni sanai abo bo ta obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de tlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potripot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini ro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini ro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora tei kubui fake wngma. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano, tabuk ang je jeswk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khwna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tangliya, just dhyan khairwo. Ha, dhyan khairwo, kisa achuk bachai dhyan rok khaio, tukui musi achugwi dhyan khairwo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, er pore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng omtwi rok ma sila aswk simi tai khe mane siljakliya tai ko. Obono tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tangwi o jaga tangwi ma phaikha. Tabuk ang je phaimantwi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo wng thamani thajingo bai nini chwraino, amo bomo hai buphang bukur. Obo to bono saimannai, bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tamo kwchanai bai lukurokbo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tamo kwchanai? Actually, naidi, jotonino kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya gur twtwi nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong. Dek ani khe kok ta list tong nani bile bo bung twi saka hwnkhe bini kun license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao wngtwi hinwi ang free khe nai hwnwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Ha? Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjaktwi dokhina rwdi hinwi hwnkhe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwino lakh, 1.5 lakh, 5 lakh omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro pathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount sawi no nao, hase hamri sinai, hamri nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2 3 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha ang bini nok bo yakung tola khulumui no hamri rikha de hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aso ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamjani khaikha saimanya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang saka, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong oton saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yak tei signature, ebo no signature mo da ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebra ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri manliya ta bo, tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo, mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangya, hwnkhe to rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini palni borok no norok bo swng mano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwrai ni buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok sai mannai. Hwnkhe chini bongni palni borok bo mota moti chini kahini rok sai mano, ang je aro chwrai no treatment khai tongo hwnwi nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok sai mannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkhe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpili o Baba Dam Chandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Dam Chandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Dam Chandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkangono norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmanirok. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Dam Chandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsugwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsugo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathal. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikla sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Neng nukla bin dara no bo saka, dara himdi. Neng nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khe rang rung nangya khe ba doctor ni sila se kaham khe hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai gadai tongo ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwla Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi rang bebosta khlaiya khe nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khe tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khe, rang rok hapkha khe sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nungo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru khe hamano sapta 2 din, 3 din khlai date do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi paikha hwla kidney swlai khe to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khe hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khe ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Hwla Mohaguru ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khe ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwla chwngbo ma kirikha bwle. Hwla ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khe haite haite thangkha khe bo surok sukya haino behela tonkha, rang to nai paikha. Hwla tai nailiya. Nailiya hwla chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khe tini to kotor nangnai, buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai, hwnwi talang laijago burung burung paiwi. Thanglaijago nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Hwla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaite nailaite bo hamano hamano hinwi date rwte rwte hwla ani bwsai wngkha June ni 29 tarikh o khe thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarikh o khe bo thwi thangkha. Haikhe hwla tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha Mohaguru, ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani hamrwnani hinmani hamliya, thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hinkha khe aphuru bo rang rwnani rwano rwano phirogwi rwano hinwi sao. Hwla ani bwsarokni mobile Oro puila rang rwma rok recording bo kok sama rok bebak tongo hwnkhe ani bwsai thwi borok hwnkhe ani bwsarok mang nini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha hwnkhe borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha mobile thainwi ni maliya hwnkhe recording rok kwmai thang paikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khlai miliya, bo khlai Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bile. Wngkha na, wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngko hwnwi sao, rang rwmani rugi rok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang norok oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hwnwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi bachai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya gwjano ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khwla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya di bo la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khle proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe, tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rwnani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi khe case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta bwle montro rok kwrwng hwla tamjani khwlaijakno tamjani soklangno. Hinwi hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano bono nukjagwi sapai di. Ang chamani tong hwla ang kiphilwi rwnai hwnwi hwno ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya hwla ba kisa diba doctor phaktor swngchar nang kha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha hwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwla mana mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya no hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha baba no? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 o thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkma no lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punji na phaio. Borok rok thangkha khwla rwchabwi gan rok rwchabwi mwtai punji laio. Abo hai rok nugwi ta ang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khe bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hinwi nai dudh bai twi lukhlai nai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwng bo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hinwi rang ri rwjak kha ta. Abo hai khe. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hinwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khla ang kiphilwi rwnai hinwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala ha khla bahai khla ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthung khwnathung, kiphilwi bono mana mano, iya bahai hinwi ang sajak ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha, bui lukurok bo tai ang hai khlai ta thokijak si thung. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hinwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hinwi ang kok ma kwchar. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrai rokno tongrwi tonmani, bini sisyo rokno tongrwi tonmani. Sisyo rokno tonwi tongo, chwrai rokno tonwi tongo, abo to nugui o. Hwnkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugui kha. Abo hai rok le ang nukya, ang to thangkha khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnaui thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu hapwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipur o chakri khlaio khlai, ayang twi laisu o thango khlai sinwi thangkha na ta. E hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. Lani khlai bo bwsai bo thwila ang. Sorkar ni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha khlai to bwsai bwsa thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bo nahaka. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khlai, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotoi? Jotoi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to, aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisu laio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli ta, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khle bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tong phuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khle bari khe ta. Abo hai se bono naising te, naising te khle hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hin cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai ashromo? Ashromo de. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khle phungo thango, sairigo phaidi khle sairigo thango, supjagwi rok paikhle phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khaida saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi. Ani sadhona paikhle hamnai, hamnai, ani sadhona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadhona bo tong, sadhona paikhle hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hwnkhe ha hamrwkha? Hamrwi manliyani bagwi to thwi thangkha lai. Hwnkhe bini sadhonani kok bo sai tongma khe? Bini sadhonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok paijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapai o rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongma khe akhini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laisui tonglaimani? Chwng August rokni simi thangkha na. August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang hwla tai sogwliya tei yang hospital o phaikha bwla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi risidi mohoguru, ani borok to thwi thangkha. Hwnkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwno. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai rwi hwnkhe ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwnkhe. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwi nai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarok bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokro khlaijakha babani sisorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokro khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tang di, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa ya, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nwngno sai khna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro. Nukya kho. Hai phano hamya ba sori hamya dara bachai hamo, hamano. Bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta, aro thangkhle muani no rwjak kha ta, tai thangyai tong maliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya, bo rang rwphai di khle rwphaio, tini motwi manwi rwphai di khle rwphaio, abo hai wng tong ta, bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khle phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijak ya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunuk di, ano phunuk di, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phano hindi babu ang lumjak si. Kulum phano hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta amno chwng thani. Chwng ta. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai man pho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano. Bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai se kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sicho picho rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakhi rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai babani thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthwng. Abo nai ta ang. Tei abo bai baksa tabuk to babani saka o to kwbangma kok silchamung kasaka, hai phano oko proof bai ako bai joto lukurokno bini saka o kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5 lakh 60 hajar rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi 3 hai wng tongkha, 24 bisi 4 hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita maliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkha khe tabuk khe o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijak kha hwnkhe oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnkhe phaidi thanglaiya no hwnwi phailaijak kha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi, nukjagwi nai proof phunugwi makha khe je ang rang kiphilwi rwnai hwnkhe ani rang mada mano hwnwi phaijak kha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo saimaya. Hai phano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hwnwi thangwi nai hai khlai thokaijak kha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang. hwnwi sai thokai rwi chakha. Tei kwbangma borokno thokaikha, tabuk lukurok a jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasarokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuk song tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwngbo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, abai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini sarikni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano tei chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono tei doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono tei Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma bini kwcharo kisa kereng wngkha, abono tei chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, haiphano bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono tei chini bai bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe a jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe baya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni bisas tongma ba kisa ang bo bisas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe adequate twi nai bisas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakhe jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai abono ani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, iko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je gene bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkha hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai gene no, er pore nini bwsa gene swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamna muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Er pore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadin chao. Nini bwsaino ta sadin chao. Tamo ani bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk rok khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yago teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malai ma to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpor ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi porok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo sakha, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe er pore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo halua iko mane santhang akai, dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silka hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei ang ma thangkha, khe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai, bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang santini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani, ang bwswk jora tei kubui sai tongma. Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk se pojonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora tei kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugwi mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono mano, amo bwswk jora tei kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Er pore hwnkhe Emne to sisyo rok phaio do. Yang twi bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko omtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk muani to abo tabuk tamni sanai, ha? Muani ekta jinis, hwnkhe tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai, bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujina hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini ro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, nam khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hinwi chwng nokni thangkha Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka tola bwsai bihik diyan khaidi hinsa, diyan khaikha hwnkhe mokol muthubdi hinsa, mokol muthubkha, mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisale rwngo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba ang rugini twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwraini mung tamo? Ani chwraini mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sampani phaiwi, omo hai khe Damchandra Baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jagani bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango, ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, obo omtwibo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon se babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani se rokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini ro? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini ro chakha, bini ro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjakni bisingo abo rangno khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rangno? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hwnwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng phubuya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirukgwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tei 30,000 bo rang takhukno mane phiruk ya kota, bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkha rikha, mane tamni sanai obo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tankha tei ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi? Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang tike swiyano, jate nwng mondiro dang rio hwnwi, tike swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha? Mokol baithang nukha, ani o proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunukmano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo. Aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bises bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe kisa most important rwano kok salaiano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe, kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hwnwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense tabuk borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai, bahai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bo hai no nukha. Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to ang swngo hinwi sao, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe aphuru nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji bai no bo dudh, mane dudh lujak tai ko, bui bai dudh lujak ta. Dudh bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dudh tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dudh bai Mahadev wngwi tuku rwjago, hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Abo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tamni sanai abo bo ta obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potripot chwng bwrwi burasa thuknai boni omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini ro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini ro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora twi kubui fake wngma. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano, tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khwna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tangliya, just dhyan khairwo. Ha, dhyan khairwo, kisa achuk bachai dhyan rok khaio, tukui musi achugwi dhyan khairwo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, er pore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng omtwi rok ma sila aswk simi tai khe mane siljakliya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je phaimantwi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthuk hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo thaman thajingo bai nini chwraino. Amo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai. Bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tam kwchanai bai lukurokbo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tam kwchanai. Actually, naidi, jotonino kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkha hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya guri twtwi, nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kun list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakani hwnkhe bini kun license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao wngtwi hinwi ang free khe nai hwnwi, bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Ha? Hwnkha hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjak twi dokhina rwdi hinwi. Hwnkhe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka, 500 kom, bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjakma hinwi sure rwino lakh, 1.5 lakh, 5 lakh, omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount sawi no nao, hase hamri sinai, hamri nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai rok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri swk twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha ang bini nok bo yak tola khulumui no hamri rikha de hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aswk ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamo khaikha saimanya, er pore ang bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang saka, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong oton saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi nongni yak tei signature, ebo no signature mo da ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebra ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri maliya ta bo, tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo, mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangkha khe rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini palni borok no norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwrai ni buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok saimanai. Hwnkhe chini bongni palni borok bo mota moti chini kahini rok saimano ang je oro chwrai no treatment khai tongo hinwi, nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok saimannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amo hai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini bai ni khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkhe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpilio Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Dam Chandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkango no norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsugwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsugo chini o pandao. Ani mung kha Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung kha Hiron Kumar Debbarma. Para kha Chorilam Dariathal. Puilano sasiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikla sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Neng nukla bin dara no bo saka, dara himdi. Neng nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khe rang rung nangya khe ba doctor ni sila se kaham khe hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai gadai tongo ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwla. Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Moha Guru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Moha Guru, chini rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi rang bebosta khlaiya khe nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khe tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khe, rang rok hapkha khe sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nungo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Moha Guru hwla hamano sapta 2 din, 3 din khlai date do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi pai hala kidney swlai khe to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khe hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khe ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Moha Guru ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khe ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha bwle. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khe haite haite thangkha khe bo surok sukya haino behela tonkha, rang to nai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khe tini to kotor nangnai. Buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai, hinwi talang laijago burung burung paiwi. Thanglaijago nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaite nailaite bo hamano hamano hinwi date rwte rwte hwla ani bwsai wngkha June ni 29 tarikh o khe thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarikh o khe bo thwi thangkha. Haikhe hwla tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha Moha Guru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani hamrwnani hinwi hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hinkha khe aphuru bo rang rwnani rwano rwano phirogwi rwano hinwi sao. Hwnkhe ani bwsarokni mobile puila rang rwma rok recording bo kok sama rok bebak tongo. Hwnkhe ani bwsai thwi phuru khe ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha hwnkhe borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwini maliya hwnkhe recording rok kwmai thang paikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khlai miliya, bo khlai Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. To bwla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bwle. Wngkha kha, wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngko hwnwi sao, rang rwmani rugirok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang norok oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hwnwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha tako. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi bachai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya gwja no ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang mankha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya tei bo la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiye, o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khle proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe, tako 5 lakh to tongo proof. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rinani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi khe case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta, bwle montro rok kwrwng hwla, tamjani khwlaijakno, tamjani soklangno. Ani hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano, bono nukjagwi sapaidi. Ang chamani tong hwla ang kiphilwi rwnai hwnwi hwno ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya hwla ba kisa diba doctor phaktor swngchar nang kha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha hwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwla mada mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya no hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha baba no? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 o thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkma no lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punji na phaio. Borok rok thangkha khla rwchabwi gan rok rwchabwi mwtai punji laio. Abo hai rok nugwi tang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khle bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hwnwi nai dudh bai twi lukhlai nai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khle chwng bo ani bwsaino o Shivaratri phuru khle hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta. Abo hai kha. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthwng hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khle ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala ha khle bahai khle ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthwng khwnathwng, kiphilwi phano mana mano, abo hai hwnwi ang sajak kha ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha, bui lukurok bo tai ang hai khlai ta thokijak si thwng. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hwnwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijakmani bui rok no bo ta thang thung hwnwi ang kok ma kwcharo. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrairokno tongri tonmani, bini sisurokno tongri tonmani. Sisurokno tonwi tongo, chwrairokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hinkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha? Abo hai rok le ang nukya, ang to thangkha khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khnakha? Ang puila kunu kok khnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khnaui thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu hapwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipur o chakri khlaio khle, ayang twi laisu o thango khle sinwi thangkha na ta. E hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. Lani khle bo bwsai bo thwilang. Sorkarni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha khle to bwsai bwsa thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bo nahakha. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khle, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotoi? Jotoi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to, aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisu laio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli da, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khle bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tong phuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khle bari khe ta. Abo hai se bono naising te, naising te hwna, hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hin cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai ashromo? Ashromo de. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khle phungo thango, sairigo phaidi khle sairigo thango, supjagwi rok paikhle phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khaida saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi. Ani sadhona paikhle hamnai, hamnai, ani sadhona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadhona bo tong, sadhona paikhle hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hwnkhe ha hamrwkha? Hamrwi manliyani bagwi to thwi thangkha le. Hwnkhe bini sadhonani kok bo sai tongma khe? Bini sadhonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok paijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapai rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongma khe akhini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laisui tonglaimani? Chwng August rokni simi thangkha na. August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang hwla tai sogwliya tei yang hospital o phaikha kla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi risidi mohoguru, ani borok to thwi thangkha. Hwnkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwno. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai rwi hwnkhe ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwnkhe. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwi nai. Hapung hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokro khlaijakha babani sisorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokro khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tangdi, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa ya, bini oro to kwbangma borok no norok thanglaijak nokni kamio je tongnai rok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi no, nwng no sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro. Nukya kho. Hai phano hamya ba sori hamya dara bachai hamo, hamano bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta, aro thangkhle muani no rwjak kha ta, tai thangyai tong maliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya, bo rang rwphai di khle rwphaio, tini motwi manwi rwphai di khle rwphaio, abo hai wng tong ta, bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khlai phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijak ya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunuk di, ano phunuk di, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phano hindi babu ang lumjak si. Kulum phano hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta ang swngthani. Swngkha. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai manpho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano. Bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini ashromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai se kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sichu pichu rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakhi rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai baba ni thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthwng. Abo nai ta ang. Tei abo bai baksa tabuk to baba ni saka o to kwbangma kok silchamung kasaka, hai phano oko proof bai ako bai joto lukurok no bini saka o kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5 lakh 60 hajar rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi 3 hai wng tongkha, 24 bisi 4 hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita maliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkha khe tabuk khe o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijak kha hwnkhe oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnkhe phaidi thanglaiyano hwnwi phailaijak kha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi, nukjagwi nai proof phunugwi makha khe je ang rang kiphilwi rwnai hwnkhe ani rang mada mano hwnwi phaijak kha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo saimaya. Hai phano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hwnwi thangwi nai hai khe thokaijak kha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hwnwi sai thokai rwijak kha. Tei kwbangma borokno thokai kha, tabuk lukurok a jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasa rokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuk song tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwngbo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, abai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini sarikni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano twi chini bukhuk bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono twi doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono twi Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma bini kwcharo kisa kereng wngkha, abono twi chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwlwi biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, hapheno bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono twi chini bai bo Damchandra Molsom baba bini ro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni bisas tongma ba kisa ang bo bisas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe adequate twi nai bisas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakhe jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai abo nani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Khe buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, khe bo khe thangwi aro malai laikha? Actually, iko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkha hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha, kosto mosto kaina ang bo rang jugar khlainai 1.5 lakh rikha. Abono rang ri phano keno phano ta sadi hinwi sao. Nini bwsaino ta sadi hinwi sao. Tamo ani bwsaino ang bo saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpore ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi pora rok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo sakha, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le, chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo, halua iko mane santhang akai, dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silkha, hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no, je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei ang ma thangkha, hwnkhe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino, ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai, bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang santini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani ang bwswk jora tei kubui sai tongma. Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok, rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk se pojonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora tei kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugwi mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono mano, amo bwswk jora tei kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Erpore hwnkhe emne to sisorok phaio do, yang twi bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, erpore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rogo rohoro, iko omtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk Muani to abo tabuk tamni sanai, ha. Muani ekta jinis hingke tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujana hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini ro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, nam khe kubui kubui no rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hinwi chwng nokni thangkha Jirania ni, chini nok to Jirania, Jirania ni thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka tola mwsa bihik dhyan khaidi hinsa, dhyan khaikha hwnkhe mokol muthubdi hinsa, mokol muthubkha, mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisale rwngo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba ang rugini twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwraini mung tamo? Ani chwraini mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijakya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra Baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jagani bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango, ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, obo omtwibo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon sem babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani serokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini ro? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini ro chakha, bini ro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjakni bisingo abo rangno khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rangno? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hwnwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng phubuya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirukgwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tei 30,000 bo rang takhun mane phirukya kota bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkha rikha, mane, tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang, mane bo rang riliya, o rang tankha tei ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi. Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang omtike swiyano, jate nwng mondiro dang rio hwnwi, omtike swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je omtike khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunukmano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo, aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bishes bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe se most important rwano, kok salaiano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe, kwbangma borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hwnwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense, tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room ma tongnai, bahai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bo hai no nukha. Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to ang swngo hinwi sao, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hingke aphuru nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji bai no bo dud, mane dud lujak tai ko, bui bai dud lujak ta. Dud bai tuku. Tuku rijak tai ko. Hingke abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dud tuku mani bo aboni bo tongo. Hingke abo tongmung tongo, hingke tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dud bai Mahadev wngwi tuku rwjago, hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tamni sanai abo bo ta obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potripot chwng bwrwi burasa thuknai boni omno hai rok mwtai rok ma rwo. Bini oro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Khe bini oro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano mani. Abo khe bwswk jora tei kubui fake wngya. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano. Tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hingke aphuru tangjak bini kok khna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hingke ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tangliya, just dhyan khairo. Ha, dhyan khairo, kisa achuk bachai dhyan rok khaio, tukui musi achuk dhyan khairo wngsuk ta. Hingke chwraino kisa bithi rok sillaio, hingke salsa hingke chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, er pore kisa chwngbo kutuk laikha tang nwng omtwi rok ma sila aswk simi tai khe, mane siljak liya tai ko. Obo tai ko. Hingke ta kok khe hai se karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je phaiman twi thinte bo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hingke jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthuk hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo thaman thajingo bai nini chwraino, amo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai, bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tam kwchanai bai lukurokbo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tam kwchanai. Actually, naidi, jotonino kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hingka hingke ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng ja saiman twtwi, desh duniya guri twtwi nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hingke ah jaga to belai chaya. Hingke ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hingke tabuk bobo sao hingke ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hingke ba. Hingke o 1.5 lakh rugi je hamri mani bini oro kun list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakan hingke bini kun license da tong bo je rugi hamri mani. Hingke tei kaisa kok, bo je sao twi hinwi ang free khe nai hinwi bo to kun dino phano free naiya, dokhina ta ma rwnai no. Ha? Hingka hingke obo baki free wngkha ja. Chwng mwtai dokhina rwma bising twi hingke bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtai no hamjak twi dokhina twi hinwi chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom ha bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjwknai hinwi sure rwino, lakh, der lakh, 5 lakh, omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount sawi no nao, hase hamri sinai, hamri nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai orok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri swk twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha ang bini nok bo yakung tola khulumui no hamri jagadi hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aswk ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamjani khaikha saimanya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong oton saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi, nongni yak tei signature, bono signature moda ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebare ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri maliya ta bo, tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo, mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thangkha khe rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini palni borok no norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok saimannai. Hwnkhe chini bongni palni borok bo mota moti chini kahini rok saimano ang je oro chwraino treatment khai tongo hinwi, nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok saimannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rw thani, asol mwtai manai rok wngkha khe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpilio Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkango no norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpli-o o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora tei kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsugwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsugo chini o pandao. Ani mung kha Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung kha Hiron Kumar Debbarma. Para kha Chorilam Dariathal. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikla sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Neng nukla bin dara no bo saka, dara himdi. Neng nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khle rang rung nangya khle ba doctor ni sila se kaham khle hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai da dai tongo ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwla Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini le rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi rang bebosta khlaiya khle nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khle tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khle, rang rok hapkha khle sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno khle ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai khle ba, chwngbo nungo nukya ba. Le rang rwi paikha khle aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru khle hamano sapta 2 din, 3 din khlai gate do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi bai hala kidney swlai khle to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khle hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khle ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Mohaguru ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khle ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha bwle. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khle haite haite thangkha khle bo surok sukya haino behela tonkha, rang to nai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya khle chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khle tini to kotor nangnai. Buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai, hinwi talang laijago burung burung paiwi. Thanglaijago nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaite, nailaite bo hamano, hamano hinwi date rwte rwte hwla ani bwsai wngkha June ni 29 tarikh o khle thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarikh o khle bo thwi thangkha. Hai khe hwla tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha Mohaguru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani, hamrwnani hinmani hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hinkha khle aphuru bo rang rwnani rwano, rwano, phirogwi rwano hinwi sao. Hwnkhe ani bwsarokni mobile, oro puila rang rwma rok recording bo kok sama rok bebak tongo. Hwnkhe ani bwsai thwi phuru khle ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha khle borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwini maliya khle recording rok kwmai thang paikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khle miliya, bo khle Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bwle. Wngkha kha, wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngko hwnwi sao, rang rwmani rugi rok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang norok oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hwnwi phaijak kha ta. La ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai. Borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi bachai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya bwjano ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khwla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya tei bo la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khe proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe, tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rwnani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi khe case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta bwle montro rok kwrwng hwla tamjani khlaijakno tamjani soklangno. Ani hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano bono nukjagwi sapaidi. Ang chamani tong hwla ang kiphilwi rwnai hwnwi ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya hwla ba kisa biba doctor phaktor swngchar nang kha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha hwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwla mana mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya no hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha baba no? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora tei norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 o thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkma no lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punji na phaio. Borok rok thangkha khwla rwchabwi gan rok rwchabwi mwtai punji laio. Abo hai rok nugwi tang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khe bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hwnwi nai dudh bai twi lukhlai nai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwng bo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta. Abo hai khe. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala ha khe bahai khe ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthung khwnathung, kiphilwi phano mana mano, abo hai hwnwi ang sajak kha ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha, bui lukurok bo tai ang hai khlai ta thokijak si thung. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hwnwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hwnwi ang kok ma kwchar. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrai rokno tongrwi tonmani, bini sisyo rokno tongrwi tonmani. Sisyo rokno tonwi tongo, chwrai rokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hinkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha? Abo hai rok le ang nukya, ang to thangkha khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnaui thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu hapwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipuro chakri khlaio khlai, ayang twi laisu thango khlai sinwi thangkha na ta. E hai wngwi bo ni porichoi thangkha ta ang ba. Lani khlai ba bwsai bo thwila ang. Sorkarni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha hwnle to bwsai bwsa thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bor nahakha. Abono karwi norok mwtaini bagwi Mwtaini bagwi to chwng thangkha khle, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotoi? Jotoi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to. Aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisu laio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli da, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khle bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tongphuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khle bari khe ta. Abo hai se bono naisingte naisingte hwnna hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hwn cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai asromo? Asromo de. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khle phungo thango, sairigo phaidi khle sairigo thango, supjagwi rok paikhle phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khaida saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi. Ani sadona paikhle hamnai, hamnai, ani sadona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadona bo tong, sadona paikhle hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hinkhe ha hamrwkha? Hamrwi manliyani bagwi to thwi thangkha le. Hinkhe bini sadonani kok bo sai tongma khe? Bini sadonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok paijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna bo soi soi da muani rwng? Bui to sapaio rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongma khe akhini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laisui tonglaimani? Chwng August rokni simi thangkha na. August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang hwla tai sogwliya tei yang hospital o phaikha kla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi risidi mohoguru, ani borok to thwi thangkha. Hinkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwno. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai rwi hwnkhe ani bwsa tongmani se mangnwi susuk. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwnkhe. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwi nai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokro khlaijakha babani sisorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokro khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tangdi, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa ya, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nwngno sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro? Nukya kho. Haiphano hamya ba sori hamya dara bachai hamo, hamano. Bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta aro thangkhle muani no rwjak kha ta tai thangyai tongmaliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya bo rang rwphaidi khle rwphaio, tini motwi manwi rwphaidi khle rwphaio, abo hai wng tongkha ta bo abo kaisa muani no rwng ta. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khe phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba abtwi rokno chwng care khlaijak ya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha ani oro ang je borokni thani rang nakha borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunukdi, ano phunukdi, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phone hindi babu ang lumjak si. Kulum phone hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta amni chwngthani. Aswk ta. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai manpho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya jin to mwtai hamya no hinsiwano. Bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai je kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sichu pichu rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok saki rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai baba ni thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthwng. Abo nai da ang. Tei abo bai baksa tabuk to baba ni saka o to kwbangma kok silchamung kasaka, haiphano oko proof bai ako bai joto lukurokno bini saka o kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5 lakh 60 hajar rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi 3 hai wng tongkha, 24 bisi 4 hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita maliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkha khe tabuk khe o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijak kha hwnkhe oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnkhe phaidi thanglaiyano hwnwi phailaijak kha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi nukjagwi nai proof phunugwi makha khe je ang rang kiphilwi rwnai hwnkhe ani rang mada mano hwnwi phaijak kha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo saimaya. Haiphano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hinwi thangwi nai hai khe thokaijak kha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hwnwi sai thokai rwijak kha. Tei kwbangma borokno thokai kha, tabuk lukurok a jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasa rokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuk song tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani, rang nai tongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwngbo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, abai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini sarikni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang, kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha, je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano twi chini bukhuk, bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang sai mankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono twi doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono twi Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma bini kwcharo kisa kereng wngkha, abono twi chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, hapheno bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora tei nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono twi chini bai bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe ah jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe adequate twi nai biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakhe jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai abo nani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Khe buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, khe bohoma khe thangwi aro malai laikha? Actually, eko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamnai hwnwi asa khai tongkha. Erpore nono tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkha hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin swlai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamnai muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha, kosto mosto kaina ang bo rang jugar khaina 1.5 lakh rikha, oro rang ri phano keno phano ta sadi hinchao, nini bwsaino ta sadi hinchao, tamo ani bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha, erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinchao, bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpore ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi porok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo sakha, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe erpore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le, chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngda na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo, halua iko mane sanphang akai, dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silkha, hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no, je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, hwnkhe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino, ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai, bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai, kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang san tini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani ang bwswk jora tei kubui sai tongma. Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok, rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk se pojonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora tei kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo chwng nugwi mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono mano, amo bwswk jora tei kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Erpore hwnkhe emne to sisorok phaio do, yang twi Bondalongni phaio, yang sikla bo, sikla jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, erpore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rogo rohoro, iko omtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk Muani to abo tabuk tamni sanai, ha. Muani ekta jinis hingke tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujana hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini ro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, nam khe kubui kubui da rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo, dhorona 6ta rogo norok kwnwi phaidi hinwi chwng nokni thangkha Jiraniani, chini nok to Jirania, Jiraniani thangkha, thangwi painai, er pore chwngno saka twlang bwsai bihik dhyan khaidi hinwi, dhyan khaikha hwnkhe mokol muthubdi hinwi mokol muthubkha, mokol muthubkani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisale rwngo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmale obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba ang rugini twi no kisa kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Hwnkhe ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini aro ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijak ya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra Baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jaga ni bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango, ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, o omtwi bo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, taphano hamya kho, at present jemon sem babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani se rokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini ro? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini ro chakha, bini ro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjak ni bisingo abo rang no khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rang no? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hwnwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng kubuya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlammani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirugwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takheno mane phiruk ya kota bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkho rikha, mane tamni sanai abo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang mane bo rang riliya, o rang tang kha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi? Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang tike swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, tike swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunuk man jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo, aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi khulumna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bishes bai borok phai, tamo wngjak kha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe se most important rwano, kok salai ano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe, kwbang borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense tok borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room ma tongnai ko, hai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bomo hai nw nukha? Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to ang suno hinwi sao, nijino, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hingke boro nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji bai no bo dud, mane dud lujak tai ko, bui bai dud lujak ta. Dud bai tuku. Tuku lujak tai ko. Hingke abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dud tuku mani bo aboni bo tongo. Hingke abo tongmung tongo, hingke tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dud bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tamni sanai abo bo ta obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, hwnkhe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini oro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Hwnkhe bini oro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora twi kubui fake wngya. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano, tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khwna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tang riya, just dhyan khai rwo. Dhyan khai rwo, kisa achuk bachai dhyan rok khai rwo, tukui musi achuk dhyan khai rwo, amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphur buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha, bujikha, er pore kisa chwngbo kutuk laikha, tang nwng omtwi rok ma sil aswk simi tai khe mane siljak liya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se, karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je phaiman twi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo thaman thajingo bai nini chwraino, amo bom hai buphang bukur. Obo to bono saimannai, bono bojan rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tam kwchanai bai lukurok bo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tam kwchanai? Actually, naidi, jotonino kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya gur twtwi nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamri kani, 1.5 lakh rugi hamri kani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong? O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakani hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani? Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao omtwi hinwi ang free khe nai hinwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Hwnkhe obo baki free wngkha ja. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjaktwi dokhina rwdi hinwi hwnkhe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom ha bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjwknai hinwi sure rwino, lakh, der lakh, 5 lakh, omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount sawi no nao, ha se hamdi sinai, hamdi nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri swk twi nai, er pore bono rikhai ko. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha ang bini nok bo yakung tola khulumui no hamri rikha de hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aswk ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamjani khaikha saimanya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tam tam rangchak tong obo tong oton saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi, nongni yak tei signature, bono signature moda ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebare ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri maliya ta bo, tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thang khe rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini pani borok norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok saimannai. Hwnkhe chini bongni pani borok bo mota moti chini kahini rok saimano ang je oro chwraino treatment khai tongo hinwi, nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok saimannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini bai ni khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rok thani, asol mwtai manai rok hwnkhe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpili-o Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpili-o norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkango no norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora tei kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsugwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsugo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathol. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikla sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Nini nukla bini dara no bo saka, dara himdi. Nini nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khe rang rung nangya khe ba doctor ni sila se kaham khe hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Wngla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwla chwng 500, 600, 1000 rok khlai da dai tongo ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwla Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Moha Guru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Moha Guru, chini rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi rang bebosta khlaiya khe nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khe tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khe, rang rok hapkha khe sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nungo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Moha Guru khe hamano sapta 2 din, 3 din khlai gate do, tini hamano, khana hamano. Rang siri bai hala kidney swlai khe to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khe hamano, hamano tamo swngna rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khe ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Moha Guru ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khe ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha bwle. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khe haite haite thangkha khe bo surok sukya haino behela tonkha, rang to nai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khe tini to kotor nangnai. Buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai, hwnwi talang laijago, burung burung paiwi. Thang laijago, nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Wngla hai khlai thangwi nailaijago. Nailaite, nailaite bo hamano, hamano hwnwi der rwte rwte hwla ani bwsai wngkha June ni 29 tarikh o khe thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarikh o khe bo thwi thangkha. Hai khe hwla tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha Moha Guru. Ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani, hamrwnani hwnwi hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hwnkha khe aphuru bo rang rwnani rwano, rwano, phirogwi rwano hinwi sao. Hwnkhe ani bwsarokni mobile, oro puila rang rwma rok recording bo kok sama rok bebak tongo. Hwnkhe ani bwsai thwi phuru hwnkhe ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha hwnkhe borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwini maliya hwnkhe recording rok kwmai thang baikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khle miliya, bo khle Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bwle. Wngkha na, wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla, bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je, wngko hwnwi sao, rang rwmani rugi rok nai, ang jodi no rang chamani tong khwla, ani bwskango phainai, proof phunuk phaidi, nukjagwi sapaidi, nukla ang norok oro phainai, proof phunugwi nai, sawano hwnwi phaijak kha ta. La ani rang da kiphilwi mano, nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je Buini khugo khwnai. Borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi basai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuk se jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn jabno sasina bui bo hamya gwja no ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya, tei bo wngla ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiwi o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khe proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe, tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rinani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi khe case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta, bwle montro rok kwrwng hwla, tamjani khwlaijakno, tamjani soklangno. Hinwi khe tabuk mobile o nukha khe ani rang bo kiphilwi da mano, bono nukjagwi sapaidi. Ang chamani tongkhla, ang kiphilwi rwnai hwnwi hwno ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwnwi phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijago, bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya khla ba kisa diba doctor phaktor swngchar nang kha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha khla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwnkha mada mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya no hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha baba no? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 o thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkma no lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punji na phaio. Borok rok thangkha khla rwchabwi, gan rok rwchabwi mwtai punji laio. Abo hai rok nugwi ta ang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khe bini mondir o mwtai berajak nugo. Bo niji se Mahadev hwnwi nai dudh bai twi lukhlai nai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwng bo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta. Abo hai kha. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Doordarshan o se sala ha khe bahai khe ang bo aro thangwi sai sino, bui bo nukthung khwnathung, kiphilwi phano mana mano, abo hai hwnwi ang sajak kha ta. Ang to bwsai bo kwmajak kha, bui lukurok bo tai ang hai khlai ta thokijak si thung. Aro kwrwi kwrwi ni batpar jaga o thangwi nai mwtai hwnwi saini saichung mwtai gosi twi rok tukui hai khlaijak mani bui rok no bo ta thang thung hwnwi ang kok ma kwchar. Hwnkhe bongni oro norok thangwi nuda nukha, bini oro kaisa hostel hai swnamjak tongo. Aro bo chwrai rokno tongrwi tonmani, bini sisyo rokno tongrwi tonmani. Sisyo rokno tonwi tongo, chwrai rokno tonwi tongo, abo to nugwi o. Hinkhe aro thangwi norok babani kunu bini tongmung sitra rok phano jesa phano nuda nugwi kha? Abo hai rok le ang nukya, ang to thangkha khle supjagwi naijagwi phai paio, abo hai rok to ang nukya. Oino borok rokni khugo bini bumungwi kunu kok hamya bo thokaio, borok rang nao, norok thangya swkango omo hai kok rok khwdwk khwnaka? Ang puila kunu kok khwnaya, sibo siniya, saimaya. Khe norok bahai khe khwnaui thangkha? O ani ang borok rok kusu o twlangwi thango. Hai wngwi sai mankha ta. Khe bo khe hade hamkha? Bo sori kaham wngwi da thang, sichu hapwi nai laisu thango ta bo. Bo tam khlai ba sinwi thangkha, abo to ang sai maliya, bo Udaipuro chakri khlaio khlai, ayang twi laisu thango khlai sinwi thangkha na ta. E hai wngwi bo ani porichoi thangkha ta ang ba. Lani khlai ba bwsai bo thwila ang. Sorkarni nogo 38 bosor chakri khlai pension phai achugwi ma chaliya. Thwi thangkha khlai to bwsai bwsa thwimani dukhu ya diba. Khe norok puila o 5 lakh rang naharjakha, bini pore 60,000 rang naharjakha, hinkhe jotoi norok 5 lakh 60,000 nokni rang bor nahakha. Abono karwi norok mwtaini bagwi? Mwtaini bagwi to chwng thangkha khlai, abo to hisab kwrwi thangkha dud twlango. Bwswk rok rang baikha na norokni jotoi? Jotoi to 7 lakh rok baikha na. Bini aro simi. Nokni kamio kebo da tong, tei norokno karwi oino nukhungni borok thangwi aro tongwi tongjak? Tongwi tongwi nai to, aswk tongwi nai kwrwi thanglaio, laisu laio abo hai ta. Thangwi laisui naijagwi paio abo hai rok ta. Hamwi phainai rok kwrwi da? Hamwi phainai le khwnaya kho. Hinkhe je thwinai bini khe tamo ruk tongmani? Ani logini de. Bo bohok phuli da, bohok rok sajago, yorjago. Kisa kisa tongmani se aro thangwi khle bari khe ta. Aro thangwi se bari o, doctor rok naijagwi tongphuru kaham tongmani se. Bini swkango doctor kaham no phunuk laikha, norok bithi rok charw laikha? Bithi rok charwi kisa kaham se, la aro thangkha khle bari khe ta. Abo hai se bono naisingte naisingte hwna hotat khe bari nai hospital o twi phaikha, ILS o, ILS ni ulo cancer dang hin cancer hospital o tubukha, nwng thwi thangkha da. Norok salbrum da laisolai ashromo? Ashromo de. Bo jephuru time rw aphuru thango, phungo phaidi khle phungo thango, sairigo phaidi khle sairigo thango, supjagwi rok paikhle phai paio ta chwngba. Jephuru a borokno bo sak hamrwi manliya, aphuru bo nije itsa khai da saka je ang o borokno hamrwi manliya, norok talang thanglai sidi? Ani sadhona paikhle hamnai, hamnai, ani sadhona paigrana naisingdi, naisingdi hai hinta bini bwtwi sadhona bo tong, sadhona paikhle hamrwnai, a kok sai tongo ta. Hinkhe ha hamrwkha? Hamrwi maliyani bagwi to thwi thangkha lai. Hinkhe bini sadhonani kok bo sai tongma khe? Bini sadhonani kok sai tongmani to bono sai mansio ta. Chwng to bahai sai mansinai abono to. Chwng tei kaisa kok khwnakha je baba bo muani kwrwng hwnwi, bo borokno mokol baino muani rwi bono kobor khlai hwnwi chini oro koktwma phai sok paijak. Abono twi bwswk jora twi o kok kubui wngna, bo soi soi da muani rwng? Bui to sapaio rwngo hwnwi nai. Rwngwi no baksa bwrwi rokno kobor rok nukha. Kobor rok khlai tongma khe, akhini bwrwi rokno kobor rok nugwi kha ta. Norok bwswk bisi wngkha na norok babani thani laisui tonglaimani? Chwng August rokni simi thangkha na. August ni simi, 2019 ni August ni simi thangmani 20 jora wngkha ta, thwinani swkang hwno tai sogwliya tei yang hospital o phaikha kla. Thwinani pore tei norok thangwi rang rok naharlaiya? Thwimani pore thangkha, koyekbar no ang thangkha. Thangwi nai ano rang phano kiphilwi risidi mohoguru, ani borok to thwi thangkha. Hinkhe bo tamo saka? Rwano, rwano, aphuru kisa, aphuru kisa khlai kiphilwi rwano hwno. Hwnkhe ani bwsarokno humki dumki rwkha, wansarokno phone khlai rwi, hwnkhe ani bwsa tongmani se mangnwi susu. Hwnkhe ang kiri tei bwsarok tei tamo khlai sinai masa maya hwnkhe. Ulo buini je goti se goti. Ani rang to nini babu bo silai balwinai. Khapang hatai baikhugwi se rang income khlaimani. A rangno chai bo hojom khlai maglak. Salsa ya salsa le manani tongkhlai kiphilwi manano. Nini bwsarokno bujugwi tongkha ba. Jephuru norok sikri sokro khlaijakha babani sisorok bai, jephuru norok call khlaijakha, call o homki tomki rijakha, borok tamono twi norokno sakana, tamo tamo norokno homki rikha, tamono twi norokno sikri sokro khlaikha? Case rok rwi mangla, case rok ta rwdi, hai tangdi, abo hai rok ta. Nokni kamio je norok tongnai, norok to nukhung kaisa ya, bini oro to kwbangma borokno norok thanglaijak nokni kamio je tongnairok. Aroni bisingo to khoroksa phano hamwi phailiya hwnwi nungno sai khwna rwkha. Hinkhe hamya norok puila o thangya swkang hamwi phaimani norok nukya kho, hai phano norok tangwi thangkha bini oro? Nukya kho. Haiphano hamya ba sori hamya dara bachai hamo, hamano. Bo doctor ni sila se kaham. Chakri bo khlai tongo, rang bo khoksa phano nangya, hindi. Wngla naijagwi yani hwnwi thangkha khle dwng saka saka ta, aro thangkhle muani no rwjak kha ta, tai thangyai tongmaliya abo hai wngkha ta. Wngla bini kokno tai norwi se maliya, bo rang rwphaidi khle rwphaio, tini motwi manwi rwphaidi khle rwphaio, abo hai wng tongkha ta, bo abo kaisa muani no rwngkha. Ashromo thangwi paima pore norok kunu bini tongmung sitra phano, jesa phano bini akolrok sitra phano hinsiwano, tongmung sitrarok norok ashromo thangwi no da nugwi kha? Ang salo se thang thangmani abo hai rokno le ang nukya. Salo se thang thangwi chwng sanja jora rok khlai phirok phirogwi phaikha. Abo hai rok to nugo, nuk phano proof kwrwi ba chwng bahai khlai sai mansinai. Khoroksa ni borok khoroksa ni tongmung tei khoroksa bini tongmung no hai ba tei rokno chwng care khlaijakya ta. Hwnkhe baba social media no phai sajak tongo bo je bini saka o to tabuk kwbangma kok silchamung kasajak je borok rang nao rok hwnwi thokaio borokno. Hwnkhe bo sajak tongo je ang je borokno thokaikha, ani oro ang je borokni thani rang nakha, borok nangkha khe social media o phaiwi proof bai ako bai chwngno phunukdi, ano phunukdi, ang bongno rang kiphilwi rwnai hwnwi bo social media o kok sajak tongo. O kok sajak tongmani bagwino ang tini phainai, ang bo social media o nukjagwi siwano sana rwngya phole kulum phone hindi babu ang lumjak si. Kulum phone hindi babu sai nai ang kisa phirogwi manani hwnwi nai phaijak kha ta amno chwng thani. Aswk ta. Proof tong khle phunugwi nai ano hwnwi phaijak kha ta. Hwnkhe bo je jin ni kok sao, je bo to kwbangma no kok sajak tongo je bini oro sak hamya o kwlai kha khe phainai rok bai bo kok sajak tongo je jin hwnwi bo jin bai se kok sai manpho. Jin bai kok sawi brain rok swlainani, tabuk norok je sak hamya no twlang thangmani bo bai bo kidney swlainani kok saka. Hwnkhe khoroksa bo borok wngtwtwi bo bahai khe mwtai hamya, jin to mwtai hamya no hinsiwano. Bo bahai khe jin bai kok sao hwnwi, hai khe ba sanai hwnwi samani bahai khe norok poito khlai mankha a kokno? Bini asromo thangwi bo je sao hwle bini kokno to chwng ihi hwnwi maliya bwle. Wngla hamya tongma ba hamtwng hwnwi ma rwijak kha ta jin bai khlai je kidney tubuinai swlai rwnai. Abo bini sichu pichu rok jotono khnajak tongo. Nangkha hwnkhe borok sakhi rwi mano rwnai hwnwi bo sao. Hwnkhe tabuk norok tamo nai babani thani? Ani rang 5 lakh namani kiphilwi rwthung. Abo nai ta ang. Tei abo bai baksa tabuk to babani saka o to kwbangma kok silchamung kasaka, haiphano oko proof bai ako bai joto lukurokno bini saka o kok silchamung kasai tongo, tabuk norok bo proof phunukha je nokni thani 5 lakh 60 hajar rang nakha hwnwi bo. Hwnkhe bini pore bo norokni je bwsak hamya borok tongmani bo to langma mwthangwi manliya, bo to langma arikha. Hwnkhe bini pore 2020 o langma arikha bini. Hwnkhe bini pore tabuk 2024 choli tongkha. Bisi 20, 21, 22, 23, bisi 3 hai wng tongkha, 24 bisi 4 hai wngwi tongkha. Tabuk phano se norok rang manya kho, hwnkhe norok tangwi puila o obono twiwi khorang tisaliya, tabuk tangwi phainani nangkha norok social media o? Chwng siming ba chwng kebono bo sohojogita maliya. La bono bono sai naikha. Phaidi chwngno kisa phan rwphaidi hwnmani kebono bo phan maya. Hwnkha tabuk khle o TSR ni bihik aro thangwi kobor khlaijak kha hwnkhe oro police no bo hamya twlangmani boni bumano bo phan makha hwnkhe phaidi thanglaiyano hwnwi phailaijak kha ta. Bo bo saka niji so nukjak phaidi, nukjagwi nai proof phunugwi makha khle je ang rang kiphilwi rwnai hwnkhe ani rang mada mano hwnwi phaijak kha ta. Tabuk norokni thani to bo to rang nai paikha, tabuk bo bwskango rang da rwno rwya, abo to bini opor chwng bo saimaya. Haiphano nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno kok kwcharmani no ang to bwsai hamya hwnwi thangwi nai hai khlai thokaijak kha. Bini aro mwtai bo niji se Mohodeb, soyong Mohodeb ang hwnwi sai thokai rwijak kha. Tei kwbangma borokno thokai kha, tabuk lukurok a jaga thangwi nai ta thokaijak bai sitwng hwnwi ang chini Tiprasarokno koio lukurokno. Chwngno nai tongnai takhuk tei bukhuk song tei chini Tiprasa lukurokno chwng koijago, norok nugwino mankhana baba lukurokno thokai tongmani rang naitongmani. Phiyaba aro proman tongwino chwngbo sawi tongo. Proman kwrwi Tripura News 8 ni team kok saya. Proman tongwino chwng o promanno norokno phunuknani chaitokha, abai baksa je o baba bai thokaijaknai, rang nanai, o baba bai bwswk jora twi bo lukurokno thokaikha, tei babani sakao je kok silchamungrok silchajagwi tongmani, obo bwswk jora twi kubui, abono chwng phunuknani chaitokha. Chwng teibo juda juda pandani bisingtwi juda juda kok tei juda juda kok silchamungni bisingtwi baba bwswk jora twi lukurokno thokai tongkha, chwng teibo bwskang salo teibo juda juda pandani bisingtwi salainai. Tinini bagwi omswkno khulumkha. Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norokni bwskango Rajib. Tinini sarikni koklamo chini ganao khoroksa bukhuk, chini bai, chwng bai thanai sal kisa swkang, kaisa jotono saimano, social media hai khe ba kwbangma news channel bwkhaktwi mane viral wngwi tongmani. O viral wngkha, je hamya chaya hwnwi mwtai jotono bisas khaio chwng. Abono Damchandra Molsom bini thani kaisa ashram, a jagao je kunu rugi hamya chaya rok naijak thangkha hwnkhe dotino hamwi thango hwnwi jotono bisas khlaio mwtai. Ao mwtai hwnkhe sabo bisas khaiya tong. Jotono jaini ja mani mani mwtaino jotono bisas khaio. A bisas khaimano twi chini bukhuk, bo bini chwrai hamya hwnwi chwng sal kisa swkang saimankha, bini chwrai ni ekdom sori aswk khe hamya, abono twi doctor rok bai visit khaimani yagulo hamya, abono twi Damchandra Molsomni thani naijakna thangkha. A naijakmani bisingo kwbangma kini kwcharo kisa kereng wngkha, abono twi chwng bini khuktwino kaham khe koklam khwnalaino. Puilano baino lamsogo chini Tripura News ni mangpili o. Puilano chwng baini sinimung digi thanglainai. Ani mung khai Rajshree Debbarma, hwnkhe ani chwraini mung khe Floris Debbarma. Hwnkhe actually tamo wngkha gothona, ani chwrai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimar wngmani. Hwnkhe chwng onek kisu chikitsa khaikha, hwnkhe hamliya hinwi sakha doctor no. Hwnkhe ani bwkha kisa tongo je buma bwle biyang tei digi da hamno hwnwi ang bo kisa khwnakha je bini oro ashromo freeness khai naio, chikitsa rok khaio hinwi sa. Hwnkhe ang bo thangjajakha. Ang hwnkhe thangmani sao, "Nini chwrai hamnai," hwnkhe nini chwrai hamnai hinwi sakha, hwnkhe ba ang bo bwkha tongthogwi phaikha. Erpore bo sao, wngkha, "Nini chwrai hamnai," erpore ang nogo sokphaikha, erpore bo phone twi bini sisoni bukhuk bai no sario je, "Nini chwrai hamna hwnkhe brain, Apollo ni brain khogwi ma tunai, jin bai khogwi ma tunai," hwnkhe o jin sabo wngkha, mwtai da wngkha, atai da wngkha, saimanya, haiphano bo khe mwtai hwnwi sao. Erpore nwng jin rohornani hwnkhe ba nwng 1.5 lakh rang ma rwnai hinwi sao. Erpore hwnkhe ang bo 1.5 lakh rang rwikha se ani bwsa hamnani hwnkhe ba, aswk doctor se sao hamliya hinwi sao hwnkhe ba, erpore ang thangkha. Baino kaisa swngmung tongnai, a jin hwnkha hwnkhe tabuk jora twi nuda nukha? Nukya, jin hwnkhe bo mwtai hinwi sao. Mwtai. Hwnkhe jin mwtai hwnkhe nwng doctor o naimani bisingo doctor bai sai nohorjakha abo nini chwrai hamliya, brain ni infection omo hai tongo hwnwi. Haiphano buma ble bwsano sobo, nijini bwsano sobo hamrwna muchungya tongba. Obono twi chini bai bo Damchandra Molsom baba bini oro thangkha, hwnkhe a jagao sajakha, Apollo ni, Apollo hospital ni brain khogwi tubui danai. Abo khe maya film ni kok hai se na abo? Film kok no, haiphano kaisa mwtai ni biswas tongma ba kisa ang bo biswas khaikha. Khaimano ang bo sankha hwnkhe educate twi nai biswas khainani tabuk ni jora to khaimaya, haiphano ang bo bini oro thangwi nai, bakhe jani bo bini kok twi wngwi ma thangkha, ang bo khwnai twi wngwi thangkha. Kok khe hai se. Hwnkhe. Hwnkhe bai abono ani swngmung tongnai je Damchandra Molsom, bo to kaisa khoroksa baba ashram ni. Buphuru ni simi eba bo bisi ni simi sini laimani, bo hai khe thangwi aro malai laikha? Actually, iko borok masa ano saka thani hwnwi to ang thangkha. Erpore bo ano saka je hamnai no hwnwi, erpore ang bo hamna hwnwi asa khai tongkha. Erpore no tak samani ang je jin bai brain nahar wano Apollo ni khogwi nai, Apollo hospital ni khogwi nai. Hwnkhe nwng 1.5 lakh rang ma rwnai jin no, erpore nini bwsa jin silai rikha hwnkhe nini bwsa hamnai. Hwnkhe sable bwsa hamna muchungya tong ba. Olo khe ang buphuru rwnai samani bongno. Erpore 2-3 din bising ma rwnai ha. Kosto mosto kaina ang bo rang jugar khlaina 1.5 lakh rikha. Abono rang riphano keno phano ta sadi hinwi sao. Nini bwsaino ta sadi hinwi sao. Tamo ani bwsaino ang saliya rang rina phuru. Erpore ang rang rikha. Erpore khe bo tamsa rang to mankha, treatment khaina bagwi nwng nini chwraino ma tunai hinwi sao. Bujikha da? Hwnkhe bai abono norok je rang rwmani, a rang rwmani proman eba evidence to da tong? Evidence tongwi ang oro ma phaio, evidence kwrwi khe ang phaiglak amo. Evidence tongo hinwi ang oro sok paio je tabuk je, tabuk le sabo evidence kwrwi tongna ba, hwnkhe evidence tongwi bo oro ma sok paio, ma phaio. Nini chwrai hamnai hinwi sao je rang rwmani, abo bwswk khe bo dabi khai aswk rang rwdi hinwi? Bo 1.5 lakh na hinwi dabi khai. 1.5 lakh. Hwnkhe aboni swkang rogo rwjak rok tong, aboni yagulo teisa rwda rwphi? Ebon to tai to rwjak liya. Hwnkhe rang rwmani yagulo twda hamkha nini chwrai? Tabuk phano hamya kho. Aswk bosor wngkha hamya kho ta. Bisi bwswk rok romwi omo hai rok khe choli tong lai khena? Iko ang aro je thang bo bai thangwi malaima to 1 bosor wngkha, 1 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bini nogo no tongkha 1 bosor, 1 bosor bini nogo bini kaisa room ri rikha ano. Erpore ang a room o treatment khaikha, diyan chwngno diyan khai rio, chwraino bithi sil rio, soup rio, hwnkhe twi porok kha rio chwraino, omtwi no tai ko. Hwnkhe chwng bono swngkha, buphuru hamno, buphuru hamno, kosto mosto khe nok kam kam khibi thangmani, buphuru hamno, bo sao hamnai, hamnai, ani sadona paigrana, ani sadona paigrana, chwng bono clearly bo saka, hamya khe hamya, chwng sai rohordi, chwng thanai, tokon bo chwng narwgwi tong, tamo khai narwkha bo ang saimanya, narwgwi tong. Iko bo hai ta, hwnkhe er pore hwnkhe narwkha, hwnkhe chwng bono swngwi tong, chwng je tongmani, chamani, aboni rang rok bwswk rok wngkha chwng rwi thanani, nangya nangya hinwi sao abo bo do. Hwnkhe ulo hwnkhe le, chwrai se hamri maliya kho. Hwnkhe aro thangmani, tongmani kunu chamani rang rok wngna na? Rang to tabuk tamni sanai, kun phuru bo, halua iko mane santhang akai, dokhina hwnmani je dokhina rok rijago, aswkno ta hwnkhe chwrai bithi silka hwnkhe bithini je silnani bongni sisor rok no ma ri tai ko. Hwnkhe sal kisa swkang bai a ashramni no, je bino naijagwi nai, borokni khuktwino chwng khwnai mankha, babani thani montro omo hai muani rok tongo, man bwswk jora tei kubui abo. Muani tei ko ang tabuk thangkha, chwng ang saimano tongo ang chwrai tei hamliya, tei bono ang ma thangkha, hwnkhe thangwi nai bo jokhon hamkani sao, tamoni bo bini kok khwna twijak wngjagwi nai ang bo hakhe ma thangkha bo to kaisa muani kahai tei ko. Mwtai o hwnkhe to chwng jotono saimano bai chwng nermi chai ma thango mwtai bari o, hwnkhe juta rok to hachalo no mwtai ni je bit tongmani, a bit ni phatar rok no chwng juta kariwi nermi chai chwng ma thango, nermi chai hwnkhe chwng ma habya. Hwnkhe bini rok hwnkhe nermi chai rok to da ma thang? Bini oro to niramis chaya, bo sapta waisa chao niramis. Bini oro to haino, ko mangso rok, akorok no chai tongo, chwng bo bini logi no chai tongo. Chwng sal kisa swkang chwng thanai, bino naijagwi naino bukhuk, bini khuktwi chwng khwnakha, bwsai sak hamya kidney swlaina nango hwnwi, borok bo rang 5 lakh omo haino upor no rwkha rang. Haiphano hamri malaiya, hwnkhe kwbangma dongki songki rwjakha baba bai, eba khe bini sisurok bai kwbangma rok bai omo khe dongki songki rwjakha rang santini bwsai bo hamliya langma ri thangkha hinwi khwnamani ang bwswk jora tei kubui sai tongma. Abo to kubui no, aphuru chwng thaya swkang no bongno nukjak. Ha, hwnkhe borok bo chwng kahai no lasi tongo, naijagwi tongo. Olo hwnkhe rang rok, rikha rok hwnwi khwnao. Haiphano rang si rikha hamkha hwnwi le khwnaya, ulo hwnkhe khwnakha thwi thangkha hwnwi. Amtwi tei ko. Hwnkhe to ang tabuk se pojonto tongwi le ang khwnaya ko je rugi hamwi thangkha le khwnaya ko. Iko amtwi tei ko. Kaisa call recording ni bisingtwi bo chwng khwnai mankha, baba hwnkhe bwrwi rokno tongmung sitra tongwi muani rwui twi tono logi o, amo khe bwswk jora tei kubui. Lukurokni khugo bo omo hai kwbangma social media rogo, chwng nugwi mano, eba khe comment rogo bo chwng nukha. Babani tongmung sitra bo bwrwi rokno twiwi muani rwui omo khe sak motok eba khe ba kwbangma je bini muchungtwi bwrwi rokno twi tono mano, amo bwswk jora tei kubui. Actually, bini nogo to ang 1 bosor, 1 bosor, 1 bosor ano kaisa room khai tonwi rikha, khaksa khe borok tongo, boni bedroom tei khaksa khe sini chwrai bai, ani bwsai bai ang hai kheno tongwi tong treatment khaio hwnwi chwngno ri rikha. Er pore hwnkhe emne to sisorok phaio do, yang twi Bondalongni phaio, yang, sikla bo, sikla, jara pori tongnai student rok bo phaio, chwrai bo phaio, er pore sikla rok bo phaio, hwnkhe iko sikla rok phaikhe diyan rok, diyan rogo rohoro, iko omtwi rok tai ko. Hwnkhe tabuk Muani to abo tabuk tamni sanai. Muani ekta jinis hingke tei tabuk je sikla rok je phaiwi nai bini oro haino ashromo mwtaini hwnwi tongwi tongo, obo to ang nijini mokol bai nukha. Je mwtai pujina hwnwi bini ashromo phaio, sikla rogo phaio. Okay, hai. Bini oro naijaknai rokno khe borok mokol danda khe da, mane rangchak hira rok phunugwi ton, nam khe kubui kubui da rangchak hira ton. Obo to ano chwngno bo mokol danda kahai khe phunukha, ma bai malaina hwnwi chwngno bo saka o bini oro kaisa saka tongo, ar thangwi nai horo dorna 6ta rogo norok kwnwi phaidi hwnwi chwng nokni thangkha Jiraniani, chini nok to Jirania, Jiraniani thangkha. Thangwi painai, er pore chwngno saka twlang bwsai bihik dhyan khaidi hinsa, dhyan khaikha, hwnkhe mokol muthubdi hinsa, mokol muthubkha. Mokol muthubmani saka hwnkhe mokol phiyok naimale kaisa mane murti, tabuk je bini oro mondir tongmani, abo murti nukha, hwnkhe chwng tabuk aboni doboni saimano je murti bo mokol danda hwnle kisale rungo, obole ang saimano. Khe borokni thangkha hwnkhe rangchak mano hinmani amo khe bwswk jora twi saimano? Obo to tabuk rangchak mano hwnmani obo to tabuk ang tamni sanai. Chwng to rugi twi phaima ba ang rugi twi se kok sana muchungan. Aboni line thangkha hwnkhe to onek kong kwbangma kok. Khe bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni mung khe Floris. Umor bwswk? Floris bo wngkha tabuk to 8 bosor wngkha. Tei ani khe obono koimung, ang tabuk tangwi oro ma sokpaikha haise, tabuk social media bo nugo, nong trop hoite nong channel hoite bo nugo je omtwi khe wngwi tongma bagwi ang tabuk ma phaikha o jaga o, ma nukjak phaikha je ang kahai khai bo bini ashram thangwi nai aswk, omtwi khai ang kahai je manjakmani bini oro ta manjak thun hwnwi ang oro phainai ma sokpaikha o jaga o. Kaka bai, aro to nwng simi bo thangwi ya rugi naijak ya, kwbangma juda juda lukurok hachal sambani phaiwi, omo hai khe Damchandra Baba ni oro phaiwi omo hai khe rugi naijak tongphai baio. A jaga ni bisingo khorok bwswk hamkha, khorok bwswk. Ang to nukya kho, ang to hammani nukya kho. Kobor rogo phaio, thik ase, rugi phaiya wng tongkha, rugi phaio, kintu ang ani mokol bai tongkha, hama nukya, thwibo thango, ang nukha je rugi naitwi naitwi thwibo thangkha, obo omtwi bo case bo ang nukha. Hwnkhe aro naijakmani yagulo bai nini chwrai khe hamkha? Hamya kho, takhun hamya kho, at present jemon sem babe, jemon babe ani chwrai je ang Delhi ni phai, AIIMS ni phai twi haimani se rokom condition no talko. Bo bisi o thangwi bini ro ashram o? 2020 o corona somoy o thangmani ta. Bisi bwswk rok tongmokha bini ro? 1 bosor tongkha, bini nogra, bini ro chakha, bini ro tongkha. Aborok puro rang rwna nangya? Aphuru rang rwna nangya kok ya, bo rang rwna bo 30,000 bo rang wngkuna hwnwi saka bo, mane 30,000 rang rwdi hwnwi no saka. Chwrai to tabuk hamya, hwnkhe rang rwjak ni bisingo abo rang no khe bag rok khai da mankha, taisa usului da mankha nijini a rang no? Ang abo to rang to mankha, haiphano bo riya hwnwi tongmani no, haiphano ang ani yago bo manjagwi nai ang bai, nwng phubuya, nwng chengra, nwng fraud, nini oro treatment khaimani tam tong, nwng je ashram swlamani tam tong, nini kunu proof da tong hwnwi swngjakha, erpore bo rang aste aste khe 1 bosor wngkha bo phirukmani, aste aste khe bo phirugwi rikha. Erpore tai chao nungo hwnwi tai 30,000 bo rang takhno mane phirukya kota bo chao nungo hwnwi no 30,000 no bo toni wngkho rikha, mane tamni sanai obo chwng oro chini oro chao nungo nungkha hwnwi 30,000 bo rang mane bo rang riliya, o rang tankha tai ko. Wngtwi ta. Baksa baksa rok khe agreement khai rio, mwtaino dan rio hwnwi, amono khe bwswk jora twi? Kubui, kubui. Kubui, kubui in the sense, ano ang jephuru dang rina thangphuru, bo ano ongko phaidi hinwi sao, room kaisa o. Hwnkhe room kaisa o phaidi hinwi sao, hwnkhe ano sao je o rang nwng ano haino rimaya, ang ani safe ni bagwi, ongko ang tike swiyano, jate nwng mondiro dan rio hwnwi, tike swiyano nwng soi kaisa ri ridi hwnwi. Oboni bo ani proof tongo, ani yago bo je samani obo proof tongo. Mokol baithang nukha. Mokol baithang nukha, ani yago proof tongo, mokol baithang nukha, ani yago proof bo tongo, bo je amtwi khe khaimani. Hwnkhe bo je ta kaisa jin bai ani chwraini brain swlaina hwnwi samani bini sisyo ni proof hoite, bini sisyo je Mohaguru sao borok hwnwi samani obo proof tongo, ani rang nongno phunukna khe phunukmano, jodi nangkha hwnkhe ba tei proof nang nongno phunuknai. Chwng kwbangma lukurok bisingtwi tai social media rogo bo nukha, juda juda aro to thangkha kha, sudu media simi thangya, juda juda mobile tabuk dino to Android mobile tongo, amo bai twi salai, status laio, Facebook omo hai khe nugo, aboni bisingtwi bo bini kaisa chwng footage nukha, abo chwrai rok bai bwrwi bo kwbangma potrwi bo juda juda borok tongo, abo khe ashram da na hostel da? Abo to hostel to chwng tongphuru to hostel kwrwi, ha? Abo bwrwi sikla tongo, mwtai hwnwi phunukna hwnwi borok phailajao. Iko hai tai ko, kwbang kwbangma borok kwbang kwbangma mwtai khulumna hwnwi phaio. Tabuk bo bishes bai borok phai, tamo wngjakha bo to ang rugini twi tongma ba ang rugini boino hai khe kisa most important rwano, kok salaiano abo kok. Bini aro hwnkhe to thangkha hwnkhe, kwbang borok omo hai nugo, tongmung sitra khe chwla bwrwi room kaisa o tonglaimani hinwi hwnmani amo khe sai. Room kaisa in the sense tabuk borok tabuk kaisa sisyo rok phailaikha, ayang twi ondoni borok rok phailaikha, hwnkhe borok tabuk tongnani jaga rok kwrwi, hwnkhe to kaisa room o ma tongnai ko, hai khe tonglai tonglai tei ko. Dita. Bini mwtai hwnkhe bomo hai nw nukha? Abo to ang nukjakno, mwtai khe mondir ta, murti ta, murti, Shiv Lingo tongo, kaisa murti tongo, dita iko. Actually, baba je mwtai puji mano, amo khe twma mwtai? Bo to actually, bo to ang swngo hinwi sao, nijino, nijino bo Mahadev hinwi sao do. Hwnkhe aphuru nijino bo Mahadev bai Shiv wngko, Shiv wngko o, tamni sanai Shiv mwtai, jephuru Shiv Ratri wngo, aphuru bo niji bo, niji bai no bo dud, dud, mane dud lujak tai ko, bui bai dud lujak ta. Dud bai tuku. Tuku lujak tai ko. Hwnkhe abo bo jotono sai mano, o sisyo rok bo dud tuku, tuku mani bo aboni bo tongo. Hwnkhe abo tongmung tongo, hwnkhe tai bo bo mwtai puji tongo, ikom twi ta. Je Shiv Ratri dino bo dud bai Mahadev wngwi tuku rwjago hwnkha hwnkhe bo jinno ringwi bo mano, hwnkhe bini thani duita mwtaini shokti wngwi tongkha. Obo to tak bono sai mansinai ta. Bo to sa bwle je ang mano hwnwi sao hwnkhe ba tamni sanai abo bo ta obono ta kok hai. Khe tabuk to bini je fake omo hai khe je rang chawi thokai wngwi lukurokno hamrwnai hinwi sai hamriya, last o dongki songki riwi rang nani ni jora o ang dongki songki riwi tongo. Khe je patient de twlang thangmani bo hamya, khe tabuk bai ni chwrai. Nini chwrai bo hamya, doctor bai sai no hojak hamya hinwi, tai tobo buma bwkha tikiya ma thango. O da hamno mwtai atai bai hinwi. Chwng saimano Hindu rok hwnkhe sori hamya hwnkhe chwng doctor nai hamya hwnkhe chwng kwbangma potri pot chwng bwrwi burasa thuknai bo omno hai rok mwtai rok ma rwo. Hwnkhe bini oro hwnkhe omo se teibo mwtai kotor tongo. Khe bini oro hwnkhe brain poino swlai mano, kidney poino swlai mano hwnmani. Abo khe bwswk jora tei kubui fake wngya. Bo haino sai tongo, bo kunu wngya, kunu wngtwi bo kwrwi je brain swlai mano, tabuk ang je jesuk jora sai mantwi ta. Hwnkhe aphuru tangjak bini kok khna twi wngjak kha, bo ang nijino sai manya, ani chwraino hamrwnani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok ang oro sana muchungo. Bo just chwngno to tei kunu ochaini samung no tangliya, just dhyan khairo. Ha, dhyan khairo, kisa achuk bachai dhyan rok khaio, tukui musi achuk dhyan khairo amswk ta. Hwnkhe chwraino kisa bithi rok sillaio, hwnkhe salsa hwnkhe chwraino emon babe buphang, kuphuk buphang ni bukur silka, jate chwraini skin kisa disease wngwi thangkha bujikha, er pore kisa chwngbo kutuk laikha tang nwng omtwi rok ma sil aswk simi tai khe mane siljakliya tai ko. Obo tai ko. Hwnkhe ta kok khe hai se karon tamo ang tani o jaga tani ma phaikha. Tabuk ang je phaimantwi chini teibo borok rok bo tongo, je thango phaio wngwi tongo, rugi rok naijagwi tongo. Hwnkhe jate ang je wngma kahai khe no buibo ta wngthok hwnwi ang o jaga o tabuk ma sa tai ko. Buphang bukur silo wng thamani thajingo bai nini chwraino, amo bomo hai buphang bukur. Obo to bono saimannai, bono bojon rutugwi twi sili sili ri tai ko. Amo khe bo bonaji hinwi da sa? Bonaji hinwi sao. Oboni bisingtwi lukurokno tamo kwchanai bai lukurok bo saimanya omo khe mwtai hinwi bises khai thangwi tongo. Ga borokno tamo kwchanai? Actually, naidi, jotonino kaisa kaisa mwtai tong, twma Christian, twma Muslim, jotono kaisa kaisa puji tong do. Hwnkhe ani kok khe hai se, chwng se aswk iko educated twtwi, chwng je saiman twtwi, desh duniya guri twtwi, nai twtwi se bini kokno bisas khaina thangmano, hwnkhe ah jaga to belai chaya. Hwnkhe ang je omtwi khe thangwi bugima kahai khe ba buita bugi thun, abono mane lukurokno sana muchungo, aro thangwi le mane huda hudi time waste kahai wngjak ta ang khai iko. Hwnkhe tabuk bobo sao hwnkhe ba o swkango bini je statement ang khwnaimani je rang kuno je rang nanai no ang rang phirok rinai plus ang ani ro 1.5 lakh, 1.5 lakh rugi hamrikani, 1.5 lakh rugi hamrikani sao hwnkhe ba. Hwnkhe o 1.5 lakh rugi je hamrimani bini oro kunu list da tong. O dek ani khe kok ta list tong nanai bo bungtwi sakani hwnkhe bini kunu license da tong bo je rugi hamrimani. Hwnkhe tei kaisa kok, bo je sao omtwi hinwi ang free khe nai hinwi bo to kunu dino phano free naiya, dokhina to ma rwnai no. Ha? Hwnkhe obo baki free wngkha sa. Chwng mwtai dokhina rwma bisingtwi hwnkhe bai kwbangma ochai eba khe mwtai manai rok omo hai sao borok norok je rwna muchungmani je mwtaino hamjaktwi dokhina rwdi hinwi hwnkhe chwng bo je hamjakma chwng 10 20 taka 500 kom ha bisino 500 mai khe rwo. Haiphano bini oro dokhina namani khe ekdom hamjwknai hinwi sure rwino, lakh, der lakh, 5 lakh, omo hai kwbang kwbang nao, mane hajaro bathakya. Hwnkhe obono bo to omtwi khe nao, niji amount sawi nao, hase hamdi sinai, hamdi nai, omtwi hwnwi, omtwi hwnwi nao. Hwnkhe tei kaisa kok rok sana muchungo, rangchak, rangchak mwtaino ridi, rangchak, rangchak bahan bising dawi nai chwraino hamri wano. Chwraino hamrinai rangchak ma rwnai norok hinwi sao. Ang bo twi hai khe rangchak 2, 3, 4 buri se twi nai, er pore bono rikhai go. O rangchak phano dai rikha de ang chwraino hamri jagadi hinwi kap kha ang bini nok bo yakung tola khulumui no hamri rikha de hinwi. Nokni rangchak. Nokni rangchak aswk ani chain rok akorok. Er pore hwnkhe bo tamo jani khaikha saimanya, er pore ani bwsai saimankha bini chalaki. Chalaki saimankha hwnkhe ang sakha, di hinwi nwng nini chalak si nwng ani rangchak phirok rwdi hinwi. Hwnkhe bo ulo rangchak phirok rikha, a je rangchak tamo tamo rangchak tong obo tong jotono saimano ang sari manwi ko ang ani oro photo bo tong. Proof bo tongo ang je rangchak hwnkhe bo phirok rikha obo to rangchak to. Hwnkhe bai bo to je rang nao, haiphano nongni thani kuno nwng rang rwkha hinwi, nongni yak tei signature, bono signature moda ma rwkha? Ang ma rikha, abo to ma rikha je ashram ni dan rio hinwi signature ridi, ani safe ni bagwi ang ma nao hinwi bo o kok saka, bui romkha hwnkhe. Ebra ang ma rikha, a rimani bo ani tongo, ani oro proof tongo. Amo khe nini chwrai hamani de rang no na dan hinwi mungwi ma rwo? Emne swina phuru to bo swi nao je abo dan khainani do, emne to nini chwrai hamnai, ani chwrai hamnai hinwi bo rang nao. Dan hinwi sao. Dan hinwi swi nata bo, bini safe ni bagwi nata bo. Aboni yagulo je nini chwrai hamliya. Hamri maliya ta bo tai hamri mansinai hai da, fraud si hwnkhe ek number. Hwnkhe tabuk hwnkhe nini chwraini sori rok bahai tong bai? Tabuk to agini kahai no, agini kahai no tongo. Khe Damchandra ni khuktwi khe sai tongo bo mane hamri mano, ani thani kuno omo hai dal bidal omo hai montro kwrwi ang tongmung sitra tongya hamri mano hwnwi sao bo khe. Abono tamo sanai? Tongmung sitrani kok to ang tai bisi sana thangya. Ani tabuk rugini kok sana thang khe to rugi to bo hamri maya, hwnkhe ang bo hammani nukya kho. Hwnkhe ang je ah jaga tongmani gana gini pani borok no norok bo swngmano, norok bo swngwi naidi je omtwi borok omtwi wngkha chwraini buma hainai, chwrai hainai treatment de khaijak hinwi swngwi naidi, borok saimannai. Hwnkhe chini bongni pani borok bo mota moti chini kahini rok saimano ang je oro chwraino treatment khai tongo hinwi, nwng bongno bisas khaiya hwnkhe norok bongno bo aro thangwi nai bo norok saimannai. Hambai bai no. Thank you. Chwng saimankha Damchandra Molsom, bo wngkha khoroksa baba, bo Mahadev pujibo. Bini thani ta kaisa shokti bo tongo, jin hwnwi chwng saimankha. Amai kheno lukurokno thokai thokaiwi brain swlai rimano, kidney swlai rimano, jin no ringwi. Mane amo bo soti kubui, amo film ni kok hai chwng tong sibo, chwng film rogo naikha hwnkhe chwng cartoon rogo bisi nugo, jin no ringwi je muchung tei khlai mano hwnwi, je sanmani, je sanmungno chwng sanwi mano hwnwi. Phiya ba amo bo jotoi kubui, abo chwng chini baini khuktwi khna laikha, amo totally kubui, amo totally tatal, fraud hwnwi saka. Lukurokno thokai thokaiwi hamrwnai hwnwi rang nao, haiphano rang namano dan rwo hwnwi mung rwui rang nao. Abono chini bai kok kwchar kha lukurokno mwtai hwnwi bisas khai thang phano, asol mwtai manani rw thani, asol mwtai manai rok wngkha khe continue aswk rang lakh lakh hajar hajar naiya, nwng je hamjakmani je mwtai bisas khaiwi dokhina ma rwo, eba chwng nermi chai ma thango, phiya ba bini rok nermi cha nangya, dokhina hwnkhe kwbang kwbang nao, lakh lakh hajar hajar mung twi nao. Abono chini bai kok kwcharo. Tripura News 8 ni team salbrumno nong bwskango kubui koktwma tamo, omo hai khe nong bwskango Tripura News 8 ni team rok salbrumno nong bagwi kubui koktwma tubui tongo. Ang bisi kok saya, oro nani kok sa mwthak sinai, khulumkha jotono. Lamsogo jotono Tripura News 8 ni kaisa pandao. Sal kisa swkangono norok nugwi mankhana Tripura News 8 ni mangpilio Baba Damchandra Molsomni sakao kok silchamung kasajakmani. O kok silchamungrok bwswk jora twi kubui aborokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknairok. Sal kisa swkangono Tripura News 8 ni mangpilio norok nugwino mankhana Baba Damchandra Molsom lukurokno thokaiwi rang namani, rang chamani, phiyaba aro kok tongo borokni langma mwthangnani kok rimani bo. Borokno langmano mwthangwi bini sakno hamrinani kok riwi tongmani Damchandra Molsom mungwi khoroksa baba. Bo lukurokni thani rang nakha hwnwi kok silchamung kasaka. Phiyaba o rang kisa misaya lakni slai kwbang rang nahajak bo kwbangma lukurokni. Sal kisa swkango no norok nugwi mankha Tripura News 8 ni mangpilio o kok silchajakmani rok. O kok silchamung rok bwswk jora twi kubui a kokno sana bagwino chwng bai kwrwng phaijak bo bai thokaijaknai rang nahajaknai khoroksa bukhuk. Bisi jora nayawino chwng chini o panda chenglai siwano tei a bai baksa je Dongi Baba hwnwi tabuk kok silchajagwi tongnai Baba Damchandra Molsom bo lukurokno bwswk jora twi thokaikha a kokrokno chwng tabuk chenglai siwano. Puilano chini o pandao chwng lamsugwi nagranai chini oro phai sokpaijak bukhukno. Bukhukno puilano lamsugo chini o pandao. Ani mung khe Joya Debbarma. Ani bwsaini bumung khe Hiron Kumar Debbarma. Para khe Chorilam Dariathal. Puilano sachiwano norok bo bai bahai khe sinilai norok a ashromo thanglaikha? Sinilaimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha. 18 ni 31 December o nogo phaikla sori hamya wng phaikha. Sori hamya wng phaikha khe doctor rok phunugwi tongo. Ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi. Ani guru tongo, Moha Guru Damcharan Molsom. Bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri mano phaidi. Nai nukla bin dara no bo saka, dara himdi. Nai nukla thanglaikha boni kok baino. Thangkha khla rang rung nangya khla ba doctor ni sila se kaham khla hamano hamya hamna muchungma ba thanglaijakha ta. Thangwi nai naijakha. Naijakte, naijakte surok subo naio. Hwnkla dokhina rwdi, o 500 dai rwdi, hwnkla chwng 500, 600, 1000 rok khlai da dai tongo ta. Aboni pore hai khlaimang tongmang tongmang hwnkla Belur ni kidney jin bai khogwi mana harnai. Baba no sao a kok. Mohaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Hwnkla rang bwswk nangnai ba Mohaguru, chini le rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi rang bebosta khlaiya khle nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Saka khle tai tamo khlainai chwng uansuk laikha, phaidi. Pension rok hapkha khle, rang rok hapkha khle sulai sino, sut gwnang rang phano nai rwsuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Kidney si swlai rwnai hwno hwla ba. Jin bai khlai swlai rwnai, mwtai si swlai rwnai hwla ba, chwngbo nungo nukya ba. Hwla rang rwi paikha hwla aboni pore thango naijago. Buphuru hamnai Mohaguru hwla hamano sapta 2 din, 3 din khlai date do, tini hamano, khana hamano. Rang si rwi pai hala kidney swlai khe to hamna kok bwle. Hai hinwi swngkha khe hamano, hamano tamo swngno rogo doijo wng hai hino. Ulo salsa khe ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario, babu swngwi naigra sidi. Mohaguru ani babu buphuru hamnai, babu to sori si bari tongo, rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khe ani bwsano meeting rok khlainai, bunani toknani domki laikha borok, meeting thum laikha borok obo o. Hwnkhe chwngbo ma kirikha bwle. Hwnkhe ta swngsidi babu hinwi swngliya. Swngliya khe haite haite thangkha khe bo surok sukya haino behela tonkha, rang to nai paikha. Hwnkhe tai nailiya. Nailiya hwnkhe chwng tobo thango. Thangwi nai hamna bagwi ba, hada hamno rang bo rwjak ba. Hinwi thangkha khe tini to kotor nangnai. Buk aswk nangnai, dud nangnai, modu nangnai, ghi nangnai, hwnwi talang laijago, burung burung paiwi. Thang laijago, nokni laisu gari bai. Bo office khlai phuru gari khungsa tongma ba. Hwnkhe hai khlai thangwi nai laijago. Nai laite, nai laite bo hamano, hamano hwnwi date rwte rwte hwnkhe ani bwsai wngkha June ni 29 tarikh o khe thwi thangkha ta, 20 ni June 29 tarikh o khe bo thwi thangkha. Hai khe hwnkhe tai tamo khlai sinai, bono aro thangkha Mohaguru, ani borok to thwi thangkha, nwng hamrwnani, hamrwnani hwnwi hamliya. Thwi thangkha tamo khlainai, ano rang rwsidi. Hinwi hwnkha khe aphuru bo rang rwnani, rwano, rwano, phirogwi rwano hinwi sao. Hwnkhe ani bwsarokni mobile, puila rang rwma rok recording bo kok sama rok bebak tongo, hwnkhe ani bwsai thwi phuru hwnkhe ani bwsarok mangnwini mobile khogwi twlangjak paikha. Nogo se thwi tongkha hwnkhe borok to kwbangma phai bwle. Hwnkhe sabjan twlangwi thangkha, mobile thainwini maliya hwnkhe recording rok kwmai thang paikha ta. Norok je rang rimani 5 lakh rikha bile norok rang. Hwnkhe 5 lakh je rang rimani aboni kunu proman da tong no? Proman tongo iko. Iko mono proman ta. O promano je thwinai bini signature bo tongo. Bini signature bo da swikya, bo swimani ya na, mo khle miliya, bo khle Hiron Kumar Debbarma hinwi swio, mo borok swi swnam kana ta. Tobla proof to tong bwla ang rang rwmani. Mane tabuk norok sai tongkha je o agreement o signature tongmani, a signature bai miliya original signature. Omo haino bwle. Wngkha phano wngko. Phirogwi rwnai nai tabuk ang phaimani karon hwla bo miya mobile o ang nai nai khwla sai mankha je wngko hwnwi sao rang rwmani rugi rok nai ang jodi no rang chamani tong khwla ani bwskango phainai proof phunuk phaidi nukjagwi sapaidi nukla ang norok oro phainai proof phunugwi nai sawano hwnwi phaijak kha ta. Hwla ani rang da kiphilwi mano nini phaijak kha ta ko. Norok je bini oro thangmani, bono norok siniwi da thangmani na buini khugo khwnamani je buini khugo khwnai borok hamrwi mano hwnwi? Hamrwi mano hwnwi ani ang borok rok security rwi twlangwi thango, bini seat chuno ta khoroksa. Bo hamrwi mano hwnwi bono twlango, Hindi bachai dara hwnwi. Hwnkhe bo ang to sini thangya. Tabuksa jora tei bo kebono hamrwi da mankha? Ani nokni borok se hamya, ang hwn tabukno sasina bui bo hamya bwjano ta. La ayuk da mano ang, ayuk da khwla tai borok thwiya hinwi hwno. Ayuk da mani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk da kha hwnkhe tai borok thwiya tei bo la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk da kha hinwi. Abo bo 60,000, abo 5,000 ni bade se, o 5 lakh ni bade se, 60,000 rwi ayuk da rwkha. Abo bo hinwi manglak, bo to mwtai wngkha kha. Hinkhe norok je 60,000 rang rimani 5 lakh rwi paiye, o 60,000 rang ni kunu proman da tong? Aboni khe proman kwrwi khe mobile kwmai thangkhe, tako 5 lakh to tongo phuru. Hinkhe baba norokno rang rok kiphilwi rinani kok rok kunu da sa? Chwng tai jogajog rok kwrwi khe case rwnani rok hinwi ani bwsa hwnmani no kiri lainai chwng riya tongkha ta bwle montro rok kwrwng hwla tamjani khwlaijakno tamjani soklangno. Hinwi hwla tabuk mobile o nukha hwla ani rang bo kiphilwi da mano bono nukjagwi sapaidi. Ang chamani tongkhla, ang kiphilwi rwnai hwnwi hwno ang mada manno hwnwi tini sai naiya nukjagwi hwn phaijak kha ta ani bwsano tubui. Ang bo je bwsai chakri kisa khlaimani bai se chalaijak o bwsa mangnwi kaikha. Buini a rin rok ma suka. Hamya hwla ba kisa diba doctor phaktor swngchar nang kha yang yang guri kha. Bo bo chakha 5 lakh. Hwnkha hwla ang bo buini dena phena rok sumang rang rok bo kwrwi jakha hwla mada mano hindi. Ne ani bwsano tubui phaijak kha ta. Sai naiya no hwnwi. Norokni oroni je bo rang namani, a rang namani norok kiphilwi da sankha baba no? Sankha, bo rwnai hinwi sao. Hinkhe bini pore norok tabuk sak jora twi norokni je norok bini oro thangmani bo sono thanglai? 19 o thang. 2019 o thanglaimani norok bini oro? 2019 o. Hinkhe 2019 ni paiwi je rogi hamya bo 2020 o bini langma arikha? 20 o thwikha ta. Khe 2020 o langma ariwi tabuk bwswk 2024 choli tongkha. 24 choli tong. Sal kwdwkma no lai thangkha, hinkhe tabuk phano bo rang riya kho. Riya kho. Hinkhe norok tabuk tamo san bini thani? Ang to bono tai tamo sannai, ani rang ba rang kiphilwi rwthwng, ani bwsai to maliya, ang ani bwsaino to kiphilwi. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng, ang to chai thangna nango, ang kunu bo khlai maya, kusu bo khlai maya. Na ani rang phano kiphilwi rwthwng abo hai da. Tabuk to bo dabi khlai tongo je bo mwtai mano hwnwi, bini oro sago mwtai tongo, Mahadev tongo hwnwi bo to dabi khlai tongo. Hinkhe o mwtai mano hwnwi samani abo bwswk jora tei kubui, norok to aro thangjak, laisujak, norok tamo tamo thangwi nukha na bini asromo, bomo hai khai bo tongwi tong? Bini mwtai rok punji o, o bini dress rok kanwi mwtai punji na phaio. Borok rok thangkha khla rwchabwi gan rok rwchabwi mwtai punji laio. Abo hai rok nugwi ta ang to sob somoi bo tongya ba. Abo hai ta. Ang to hamya se trang trangwi thango phaio. Abo hai rok ta. Hinkhe mwtai mano hwnwi samani abo khe kubui da? Abo le ang swkang bo nugwi ya, sai maliya abo hai rok no le. A mwtai rok no le tamo khe bini mondir o mwtai bera.